Sabaning ulun wus gumawasaken ri jagat Beparaya. Rasa-rasa suka tanpa wali duka depan waké. Prasida lantas waké ngasurang sahananing para ratu dané ada dini di guminé. Nu pinapesek ratu uli di jagat Pasir Putih. Uli kénkén ban waké ngingkinang winahya pang prasida san waké nguasa-nguasi buin jagat Pasir Putih. Jani galah dané melah waké lakar ngingkinang winahya. Lakar malaksana nyuti rupa sakadi Ida Dwagung itu di jagat Pasir. Rasa bagia pisan adi kayun ibu. Apang sida I Déwa medal mai ka mercapada, buka pangabdin ibu. Apa buin Déwa maragelan? Pang gelis-gelis I Déwa tua. Yéning I Déwa tua, wekasan majanten I Déwa. Yu. Nak kénkén né paundukan ayuné ngeman né cening bagus. Ngudiang dadi cening bagus nangis di tamengan jani, Yu, nak kénkén paundukan ayu. Tan keman ayu piantuk titiang. I cening wau macecepang sampun. Wénten adaksara ipun nangis. Wénten sapuniki, Bli. Rasa kagiat timalan titiang. Beli, boya maosang pacang nyelehin panjak. Dados gelis pisan Beli sampun mawali. Wénten napi, Beli? Napi kirang? Yu. Saja san buka atur ayuné marep kapining déwék beliné. Yén keneh-kenehang beli, mara awuku nyén beli nilar panegara nyén. Suba buin beli mawalik mai ka puri. Beli nyelehin panjak kaditu di penepisiring pang tawang ayu. Disubané beli neked di puri, rasa dot, rasa meled nyén déwék beliné. Pang prasida san nyén beli ngemban ni cening bagus nyén, Yu. Beli makayun ngemban cening? Inggih. Beli, nyalit malah titiang. Beli maraga lanang patut ten pacang ngemban cening. Bagiang titiang kémaon sané ngemban ten sampun napi ten, Beli? Oh. Ngudiang dadi ayu kéto matur marep kapining déwék beliné. Sing nyanangin ayu jejeh, sing nyanangin ayu ajerih marep kapining déwék beliné. Bang nyén beli ngemban ni cening bagus nyén, Yu. Inggih, inggih. Doning kedap pisan kayun beli. Kemudian men titiang ten ngaturang. Wénten sapuniki nggih, Beli nggih. Beli, sampunang sué ngemban cening. Bos-bos nggih. Sampunang doh-doh. Inggih. Yan kamanah antuk titiang, menawi sampun paripurna pamargin titiang ngiring pamargan Cokor I Déwa ngaksi waduk-waduké sami. Dumadak nénten bina manah titiang ring daging pikayun Cokor I Déwa, éling titiang wénten Ida Yanah, putran Cokor I Déwa ring puri. Sapunapi ngiring puputang dumun kadi puniki pamargan Cokor I Déwa, yan wantah arsa becik ngapuriang aksi Ida Yanah, Ratu Déwagung. Sing ada singsal buka raos Paman. Misi saja. Jani yan kapineh ban gelah, suba madan nyekala suécan Ida Sang Hyang Pramukaya. Yén mawinan kéto, jani suba ada mas putra sinunggal buina lanang, Paman. Nah, né mani puan lakar anggon gelah sing driki. Nah, dumadak ya pang pait getihné. Panjang yusa. Yén pidan anak I Cening Bagus, pinaka ngalangin kawéntenané dini di puri, Paman. Patut, patut. Inggih, inggih. Satmaka suba ing-ing liman gelahé lakar ngemban I Cening Bagus. Kadi atur titiang wau durusang, ngiring ngapuriang. Durus, durus. Nawegang titiang dados polih mendak pangrauh Ida I Raka, menawi Ida Yanah putran Cokor I Déwa makolem. Yén nénten sapunika, panyeroan duwé ngemban Ida Yanah. Kénkén adi jeg macenés cara bajang cumengé. Ing-ing liman beli lakar ngemban I Cening Bagus, men I Cening dija. Nyak cara aturné Paman, sirep Cening Bagus. Sapunapi Cokor I Déwa nang becikang matur ring Ida I Raka. Adi-adi kingah-kingah cara nak lengeh. Makanya titiang, dados nungkalit titiang sané takénin beli. Boya sané wau, beli ja ngarsayang I Cening pacang ngemban ipun. Mrikin titiang ngrereh Cening sampun beli. Beli nagih I Cening. Beli nagih I Cening kénkén. Ajum-ajuman. Ajum-ajum kénkén niki. Beli. Cak itu. Nggih. Kénkén. Ah, Paman, Paman. Né, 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 Paman pinaka saksi. Marané pesan Ida ngrabi gelah. Ngarsayang putran. Mula Ida kal ngemban putran Ida. Masih gelah aturang kapining Ida. Jani nungkalit gelah dadi takon. Titiang taler nénten kamanah antuk titiang. Pawecanan Cokor I Déwa aturé ring Ida I Raka. Gumanti wau mangkin sangkaning atur pamungun titiang rakan kuda mantuk mawali ngapuriang. Pisereng pikayun Ida mangda polih ngemban Ida Yanah. Cokor I Déwa nguningayang Ida I Raka ngarsayang titiang. Ida suba sumeken cingak gelah, kemudian kuda yén nak lén dadi banget. Majanten, majanten Ida I Raka. Ida suba cingak gelah, Paman. Mangda nénten titiang nglangkungin adnyanan Cokor I Déwa, rasa langkung titiang maderbe manah. Yén nénten sisip, janten wénten satru kalangkung mawisésa, sida nyuti rupa matekin warnin Cokor I Déwa, awanan satmaka Cokor I Déwa aksin Ida ring Ida Yari. Kayunin atur titiang. Rerehipun mangkin, terus menang kemawon, Beli. Paman, ngudiang gelah lantas jani mapineh? Apa jani lakar jemak gelah? Yén menawi Cokor I Déwa lugra bangayang titiang mapamit ngetut puri pamargin Ibu Ditu Ratnaka. Mangda nénten gelisan doh Ibu mantuk Ida Yanah. Wantah pamutus ring Cokor I Déwa titiang nglungsur sapunapi pikayun Cokor I Déwa mangkin. Sakéwala inggih gelah. Da nyén Paman salah tampi. Sing ada matra keneh gelah lakar nganapang pangubaktin Paman. Yén makrana kéto, apa buin Paman? Adi rasa rupan gelahé suba sida beneh matuhin tekén satru. Ineh ya mawisésan jani satru. Jani kéné, Paman. Depang Paman dini makemit di puri. Ngebag padi linggih Ida Yati. Minakadi puriné dini di Pasir Putih. Depang gelah lakar ngetut puri pajalannyane I Satru. Titiang bakti ngayah ring puri ring dija wénten titah. Ngenikain titiang ngaturang ayah nénten malih matapa bakti titiang purun. Sakéwala kéné. Nggih. Sambilang gelah masih nunas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Masrana ban lakar ngaturang bakti. Masrana bakal nangun kerti ditu di bongkol Gunung Megawangi. Bilih-bilih uli ditu nyén gelah nyidayang, lakar mastikayang dija mirib cening bagus. Abana tekén satuné mawisésa. Mangda nénten kasép Ratu Agung gelisan doh Ida Yanak durus-durus. Sakéwala pangidih beli kapining. Lasyariang genah Déwa. Da nyén pari selsel di déwék. Apa buin lakar nyelsel kadi linggih Ida Sang Hyang Prabu. Mirib dija lempir pajalan beli pajalanan. Mawinan kéné tepukin. Sakéwala beli. Astitiang beli uli pamrajan. Apang gumanti sida manggih rahayu pajalan. Dong sampun sangkaning titiang ngabotin pamargin beli, kayun beli. Inggih beli. Dumadak tinglis beli kacunduk sareng ipun i cening. Suka duka ada dadi. Satmaka lawan, setata nutup pajalan beli. Teh legang adi paman. Kemit ya. Durus, Ratu Agung. Dumadak rahayu. Kemudian kuliah benjol dadi Ida Sang Hyang Prabu Kawi Paman. Konén rasa mungkin gelah ngrasayang kebagian keneh. Larapan ada buka i cening, né makelo abdiang gelah, kéwala. Disubané ada pianak gelah. Sangkaning gelah ampah ngeman cening. Wastuné jani, i cening ilang tanpa larapan. Paman Kadén suba nawang. Yéning pajalan gelah kawidi lakuna gelah sing engsap. Kemudian panengané jani kuliah benjol Ida Sang Hyang Prabu Kawi Paman. Kadi pawecanan Ida Rakan Cokor I Déwa. Rumasa yan manahin titiang tetuek pangandikan Cokor I Déwa. Mari selsel linggih Ida Sang Hyang Widi. Rumasa sampun pepek yasa kirtin Cokor I Déwa. Baktiné ring Ida Sang Hyang Widi pemuda sapuniki, taler élingan. Punarbawa Cokor I Déwa kamracapada. Nénten dados pasah kacang kuku ring tamba wesana. Juga pinunas titiang, ngiring titiang pamargan Ida Ratu, dumadak Ida Kelis, pangguh antuk Ida Ratu. Ngiring. Pelaksanané anatya bumi. Waking wong piparaya kupedeka. Ori jong nuwasa. Piparaya kaken urasa. Olin, olin. Patang cabé, patang cabé, patang cabé. Apa menawané? Sang Raja Kali. Warahaken ri patih kali. Sai raksasa. Kemudian dadi déwék Seni Tandru sepedekan wakil di tamangan. Rasa suka tanpa wali duka di depan wakil bangsawan cai. Prasida lantas wake mamandung pinaka putra panyeledi uli di jagat Pasir Putih. Jani uli kéngkén ban cai ngingkinang winaya. Pang prasida san putung, pang prasida san mancut itu di jagat Pasir Putih. Né pinaka putra panyelediné suba pandung wake. Jani cai dané patut ngelah gaé. Keneh cainé ngamah, keneh cainé ngamatiang, keneh cainé ngentungang. Tutara cai dané patut ngelah gaé. Pelaksana nyenté. Wake lakar nyantos sepedekan cainé di puri. Jalan nyenté. Wake lakar nyantos sepedekan cainé. Los lumane terus. Wali wawon. Anggawe wong lali. Sadia lengleng bungung gede. Apaan? Apa ketupan? Sadia mengetu kayu. Apa natan menang? Omongan lari natan perut. Waking ngumpi paraya kang aturaken. Ori jeng tanggalan ati. Aduh! Wara wonten ing jagat Banyu Biru Norotwati. Nolin, nolin. Padang dawe, padang dawe, padang. Padang nolin. Wiparaya. Angaturaken wong lari. Eh, Denawa, lah tedung jagat nyén dini. Né nyai teka mai midep bakal mintoné. Wah, ngaturang laré, disubané gelah nampi laré nyainé, nyai bakal ngrugada dini. Panak nyén té katurang mai. Panak nyai. Yéh! Walin, walin. Nurut wani. Waka Raja Putra. Ané mara wénten jagat Pasir Putih nurut wani. Putran Tedung jagat Pasir Putih. Mangkana, mangkana. Mangkana. Mawananté tambengan jani prasida bena lantas mamandung anaké alit uling Pasir Putih, kéngkén idepé. Dadi mai bena ngaturang kéné, kéngkén idepé. Apa? Ménget tulun jaya ma. Apa nak tan wenang abangan laré nak tan pun. Mangké piparaya kang ngaturaken rijeng narenan. Loh, ametaken. Mangké Patih Galéndra. Wong wéja. Yén lek tekan mirip tanpa dosa, tekan mai kaaturan déning Déwa. Nah, jalan jadi. Tepuk tangan. Patut jak bang. Mara nengah bang aja. Tangtang kén penabuh, sing bang gambalan, jeg-jeg saget, jak kelawan. Pang tawar rasané. Dini diajeng Ida Dané lan ngejak. Jak! Pak Panitia, céléngin lihat. Né madan jelema sing ngelah logika. Nyak sedeng ngejek, pasan tengané jeg nengok, céléng milu ngejek. Jelema ora ibané. Saplak sedeng ngejek, ia teka, ia pegat, jaké. Nyak cara gendingé, cara laosé, pasan ciderané tetepan. Ia sing ngelah kemadan pasan cidera, sangkal kekéné, ngejek. Yan kéné artiné tutup sampun wusan. Yan jumah, yan atep, mara mulai. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Nah, api ketual. Timpuga ban tai, da tai anggon males, bunga anggon males. Apa dasarné? Aduh. Apa dasaré iri kén raga? Nak ngiring Ida Dané seka gong. Jelema ci apa nénénan? Kaplak, sedeng seleg ngecek, cai teka, ba teka lantas, buin misi kéné. Yén kéné berarti suud tutur ci sekan gongé, yén dini suud, yén jumah mulai. Peta apa to? Contoh apa to? Belih munyin cato. Beneh munyin ci totonan. Ya, yan cang ada nak beneh to. Alit-alit liu, da ci ngéténgan madan porno, porno petan ciné to. Dadi porno. Yén dini suud. Suud. Yén amun kéné dini. Yén kéné suud. Suud. Ada yang cang kéto. Beneh, yén jumah kéné. Yén jumah atep mulai. Ninot. Ninot. Apa ni? Betawang lemel. Porno petan ciné totonan. Dadi porno. Cado sing maksud cang kéto. Mangkéngkén maksud ciné. Yan kéné suud. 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 Dini penabuhé suud, nabuh. Oh, yan jumah kéné mulai. Mulai. Yan atep mulai. Yén atep mulai. Apa peta to? Mulai sembahyang. Yo pikir yo anu. Pikir yo berat to. Cang to kéto amen. Cai iri kén kaka sing ada lén. Iri bikas ciné. Tawang ci iri. Ngudiang beli sedeng seleg ngecek. Dadi ci nyuudan sekan gong. Hah? Jawab. Yén sing kena benci belah nah ciné. Ngudiang suudan cicak belié. Mula cai mula ngelah gambalné ni, nak beli ngelah gambalné ni pang tawang ci. Bener. Ci ngelah gambalné. Hah? Ketek basa bener. Yan cang ngelah gambalné né sing mulih aba cang dong ngudiang dini jang. Dini jang sing ben anu Ida Dané rapet ben kal ngurus gambar cai dini. Tawanga peleng aji mata. Hah? Cang adeng ketelun peleng sing kéngkén, yang penting bos segar duén. Dah. Oh. Dija tongos ciné ni? Hah? Di seni tongos ciné, pang nawang ci, kéngkén patut ajin seni, kéngkén pajalan seni, tawang ci. Seni ji kuda ni, masa nak magondrong dori, dore magondrong. Boné pengit alit. Né mara sing nawang bon pengit alit né. Sing nawang pengit alit kéngkén? Sing ja pengit alit boné. Man kéngkén bon gondrong ciné ni? Sepek. Mabinan sepek kadang ci pengit alit deh. Di olas ija dah. Jag tanem iba idup-idupang nah. Lascarya beli sing lah adi déwék cainé. Jag tanem ibané. Sing nyak matanem di bata oyong iba marah pangus. Nah, kedeg basa bener. Ngresep kén peta. Né mara lemo kurang di reformasi dah né. Kéngkén? Tanem iba idup-idup. Jelema kurang di reformasi. Aja. Petan ciné intelek dogén dah. Jani beli matakon kén déwék ciné, yén sing kena benci mejak nyawang, patakon beliné, buktiang jani peta jelema kurang di reformasi. Sangkal ada raos, wasista mimitanta pati ketemu, wasista mimitanta mitra lasmi kepangu. Resep. Nawang. Kijap, kijap masané. Tawang ci. Hah? Ba tawang ulian munyi ngranang luung, ulian munyi ngranang jelék, ba tawang. Yén suba tawang, apa artiné reformasi? Hah? Jani dini buktiang jawab beliné. Apa né madané reformasi? Tawang, mabes-mabes jaman jani metang reformasi. Bang anak intelek dongén maosang kéto. Apa né madan? Awak buta huruf, mabes-mabes. Jawab. Panas rasa. Yén suba panas jelas jawab. Né madan reformasi apa? Cemplang-cempléng mapetel. Jeneng alas céléng. Hah? Né madan reformasi apa? Panas rasa. Tuh. Ané madan reformasi artinya perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk tatanan yang lebih baik. Tuh, madané reformasi, Au. Uliané lengkong lesaran. Beneh, dané pelih benin pang dadi luung. Oh, sing dadi jeng pang dadi beneh. Pang dadi beneh. Dané usak benin pang dadi luung. Oh. Tuh, madané reformasi. Tuh, madan reformasi, perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk yang tatanan yang lebih baik. Lebih baik. Ah, bahasa Indonesia, kalau bahasa Inggrisnya, radical change for the better in social, political, or religion. Angut ketang ben jepok ni. Angut ketang ni. Agem ci angat angut. Kebatak bisa makeplas, makeplis. Omong apa to, Dat? Bahasa Inggris to. Bahasa Inggris. Hah? Aku to Cina apa? Liu. Bahasa apa tawang ci berenang? Bahasa Jepang tawang ci. Tawang. Kéngkén bahasa Jepangé? Né magantung blot pon itu apa to? Nino. Saja nang, wah, dadi jelema. Saja nang ngoyong di bat ci cocok jelema keliru, né. Kemudian beli orang ci keliru. Nak pangus di bat ci ngoyong. Sing pangus ngajak beli. Dingeh ci. Hah? Alam ijo jelék to. Jelék ci adung ditu ngoyong. Di alam yang ijo kamu diam. Mabat. Né mara jelema keliru besar né. Kemudian beli orang ci keliru. Hah? Sing nawang. Alam ijo membuat mata air mengalir, tetapi kalau alam kacau, air mata yang mengalir. Bahasa apa? Jelema keliru, alam lagi rusak. Kéngkén ci ngeling. Terus mau wirama. Sing kanggoang ci wirama. Dong, dong, sing kanggoang. Ajaran agama Hindu harus iraga nekunin madan nak pasangkihan. Bener. Apa itu madan sesuluh? Mabat dogén ci kedék. Jelema. Mai. Kalau nak biasa to, Dap. Oh. Awak manyama rumasatan piring di pon, bin motograf, bin kumpul, bin bareng ngoyong. Beli né anggon beli bengong. Uli pidan keneh kal matakon kén ci, kala jeg pragat sapin. Jani beli matakon kén déwék ciné mumpung inget. Ah, nah, nah. Goban ciné kekéné sing itu. Oh. Goban bapan ciné juang ci apa goban mémén ciné? Jagur bungut bonang. Nang udah ci kedék. Sing. Da ci kedék. Goban ciné kekéné, goban mémén ciné juang ci apa goban bapan ciné? Kéné nah. Hah? Apa jelék goban cang kéné sing kéto. Hah? Cang nyak sing nyuang goban bapan cang, cang sing nyak. Nyuang goban mémén cang, cang sing nyak kéto. Kéngkén sing nyak, rerama né madan guru rupaka to. Ngudiang sing nyak juang ci. Mula sing nyak, cang. Adi sing nyak. Ya, yan goban mémén cang juang cang, goban bapan cang juang cang. Dadiné sing cang telu ya magoba kéto. Ben, jani ada ajak cang orta ta sing. Ketelu goban cang mamunyi ta sing. Dékén nem no anu munyin goban cang kena. Cak basa apa? Yo sing ngerti apa cang belog né. Né madan jelema moh polo. Poloné moh Sing misi keneh, ngalih nasi, anggon bacin dogén, sing anggon keneh. Makéné, Bo. Masalahné laé to, apa ja kenehné mun laé sing kéngkén, sing. Wéh, dadap. Jani pracina bang beli. Bener, bener. Oh, I Kelod ngantén ané ajak I Sénté. Mara bulan ia nak ngantén, nyuang I Sénté. Nah, nemuang né madan karma, saget kurenan I Kelod I Sénté suba beling. Pragat bulan belingé, plés madan preti sentana pianak. Oh, pastika gobané cara I Kelod. Kéto keneh beli matakon kén ci. Ah, to pengerti cang kéné nah. Hah? Ngadén contoh bang cang, lebih baik satu teladan daripada seribu teori gitu. Béh, agem ciné. Hah? Satu teladan ibu. Bandingin bang seribu teori, bos sing ngerti kén teori kal kéno. Nah, contoh aja, nah. Ah, né bapan cang, né mémén cang. Hah? Man? Méméné. Mémén kénkén. Mai malu ada hitung bedik. Té ja raga mangin-mangin suba tua, lek raga bedik. Béda kéto sing dadi nak kéto. Mai tau ta sing nyak. Méméné. Ada uga, ada sampi tengala di kengetan. Apa artiné pecekal misi-misi? Kéné ada lega, ada sampi, makelo kaingetan. Ah, ta sing malu mangkeno. Mai malu, au, au, au. Mai malu, au, au, ah. Entah, ta sing nah. Tawang, apa gaé situ? Nah. Ngudiang reraman sini tu. Contoh. Kamblang ketang kenal. Dalam lengah. Sing ada lén pernikahan Ida Déwa Agung. Cai Dadap kelawan Joglér. Pamekas jani alit-alité melang. Bang sing magocok. Bener. Kéngkén ban. To, banyak. Bener sida. Iraga suba belog jani alit-alité generasi muda ané pang dua. Pang dua. Oh, Dadap, Bang. Anak-anak. Bungut sida ketang. Harus makenyem. Nah. Rajin-rajin belajar. Oh, iya. Bagus. Supaya lekas pandai. Bagus. Bungut sida ketang, bengok liwat. Hah? Yén bo alit-alité pandai, sing demen ati. Ah, demen iraga tua suba madan ketinggalan. Ah, supaya tidak seperti Dadap bodoh sekali. Nah, tuh. Taati kata bapak, bapak guru dan ibu guru. Ru. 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 Guru. Tahu arti guru? Apakah arti guru? Guru artinya mengusir kegelapan. Guru artinya yang digugu harus ditiru. Kalau makan, harus makanan yang bergizi. Supaya pandai. Apalagi ibu sedang hamil. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Omong apa tuh? Tuh, bahasa Indonesia, toh. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Yén antaran em, Hah? Yén antaran mem. Kalau ibu sakit, harus membutuhkan gizi. Isin mem. Mem, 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 mem. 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 Sing semut tuh ya. Apa semutan? Adi sing mem. Bang, itu aturin. Berbahasa Indonesia lah yang baik dan benar, kadang gitu. Benar. Kalau ibu sakit, harus membutuh gizi. Au, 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 au. Jelek kau. Au, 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 au. Sing cocok. Aduh, apa? Kalau ibunya. sakit harus membutuhkan gizi. Cang kal anu, kal ngusul ke bagian pembinaan bahasa Indonesia. Apa usulan ci? Apang sing ada kata butuh. Yan kena ci? Yan ilang butuh sing mabelas nih. Bingung cang. Anu, bingung cang. Jangan bingung kayak lanjut lah. Lanjut lah. Nah. Anak-anak tidak boleh berani kepada orang tua, kepada ibu. Tahu arti ibu? Apa arti ibu? Ibu artinya insan budi utama. Jo reméhang para lingsir, para lingsir. Ibu. Iya, ngalihang raos Bali dah. Cening Déwa, nanak bagus kang énggal kelih. Di suba gedén cening ada bani tekén mémé. Apa ngadaang cening, ngelekadang cening, magantung aji abo akate. Patut kénten apisan. Patut. Patut. Nah. Sangkala do, hormati orang tua. Hormati. Ibu adalah istri bapak. Kalau bapak, suami ibu. Tahu arti suami? Apa arti suami? Suami artinya suami. Semua untuk anak maupun istri. Itu tanggung jawab orang tua. Orang tua. Oh, bapak sebagai pelindung keluarga. Kalau dari maka itu, ibu harus rela menerima lindung bapak. Betul. Ini. Nah, apa nurul pinéda tanang pasakan idup dadi manusa. Apa sih liang atiné mamarekan dini, dadua sebat atiné. Ida Dwagung Lingsir anak rangsang-rangsang. Nyanyah, yén sing ban tau parekan tatanan, makita makan di dini. Nyak panakné benap. Panakné dap, ada dap. Aduh, apa deh pelih jadinya? Patut iraga usir jag itu anu. Jag mekat. Jag ngangguang kita. Oh. Siapin dini itu ada modél kéné. Jani, kéngkén pada jag mekat di dini. Jag mekat. Oh. Lan do dini mamarakan né lingsir patut kéto. Mai. Hah? Ai, dadap. Aduh, adi tumbén wayang dadap bagus, ah. Dap. Ya. Mai, Dap. Oh, wéh. Para orang bagus saja puang, bos yang manik, Pak. Ya. Dap. Ya. Tekén bungut sini. Nah, di bawah kén bungut. Sarusan bungutné aja abang. Ada nak belokin cang, Ben. Aduh. Duh, di kéné-kéné demen jatuh jana pung parang ni kadua. Sampun napi? Bria, bria, nyak dorong ayah. Gepe jadi tiang ayah. Duh, benong orang gepe, utamané ké kebudayaan itu né utama. Oh, ini kebudayaan agama duwé. Bang langgeng kayang kawekas sumasat ci nanang truna truni. Bang sing kanti putus. Anyakan kayun Cokor Déwa sampun napi? Pendidikané to nyak sing palas ngajak kebudayaané. Awinang né jani harus ada. Pang ada papané. Di bidang kesastraan, lén. Di bidang seni tabuh, lén. Di bidang seni tari, lén. Wisnu aja, Wisnu. Wis apa? Wismané apa né tujuan mai? Apa? Tawang Wisnu. Apa né madan Wisnu? Hah? Apa né? Wisata Nusantara aja anu, Wisman. Wisman apa? Wisata mancanegara. Mancanegara. Yén orang ngalih pis, nak sing ngalih pis. Maolan pis né. Yén nak ngalih balé matingkat, nak maluan ya melah. Tegang ya nu melah. Nah. Apa mawinan mai? Apa mawinan? Yé, karena agama adat budaya Bali kuat. Kuat, nih, nih. Mayadnya to tetep dija-dija ada. Nih, bener. Apin kéné krisis gumi. Inggih. Yadnya sing suud-suud malahan lebih gedé yadnya. Niki sasaran duitnya tepat pada sasarannya. Apa né madan duit? Duit. Bener. Nawang duit, uning duit. Apa arti duit? Duit artinya duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Aduh. Segala perlu mayadnya. Tua besi. Agama, adat, budaya tetep di bengelah pipis melang munah. Kalau jani. Ya. Cai pang mamukti jani. Au. Di bidang apa bisa ci ngencan kebudayaan itu? Ya. Ini terkenal cai di seni igal. Nih, igal. Diolah, diajak, diolah. Nih, nih. Empat yang banyak igal. Amit, amit. Awak sayang, oh, bener. Sampun, sampun. Amit, amit, amit. Yan gamel ngerti asing nyak igal. Au, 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 ingat, au, au, au. Ya, mulai. Woi, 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 woi. Udah ketai, Bos. Bin makong sekan gong eno. Terus mekang, weh. Tukang soléné mekong. Mekang kan? Eh, amoné bagus pragina, eh. Memang orang bagus. Ala cetok bungut dia. Moné bagus pragina, eh. Ada orang bagus. Bakat bang gamelan barong. Hah? Jani kergayanan gamelan muanin tumlilingan. Nah. Nai, nai, nai. Dosan, Bu. Aku jangan igal, ngamal casingnya igal. Nai, nai, nai. Muanin tumlilingan tuh nak ngomong tuh. Titiang tan ngiring igal. Para keras, jani halus. Halus, jani no. Au, au. Nai, rame. Nai. Au. Napa kalau pangalo gitu? Amit, amit. Apa sap? Au, au. Apa? Ada. Au. Dah. Au. Salah, nai. Au, au. Au. Aman tolong, eh. Uyut petabuhannya. Marot, marot tekan anu tukang soléng dia uyut. Hah? Kakak tekan gong uyut. Uyut. Tukang anu tukang gebogongnya. Betul tuh, jangan malu, tak sengak ngamal. Doh, doh, doh. Jangan kamu ngamal, igal ada anjang. Ah, doh, ketanen. Marot kene, Bos. Oh, yén bang gamelan. Eh, yén bang gamelan muanin tumlilingan. Hah? Luungan gamelné banding pin goban pragina gitu. Paling luung ya gamelan manuk rawa, bang. Nah, rawa cocok. Nai. Cutet ya kan, nai. Nai. Ada pertanyaan. Dah gamel, dah gamel senya. Nai. Amit, amit, amit. Wah, ya. Aduh, aduh. Béh, né bener menarik, nah. Ini, ini, kopak, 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 kopak. Eh, dah, dah. Yén monto té dueg ci ngigel. Data-data tawang ci ngigel, ngigelé. Yén kanti tawang kén ajin cang jag cap jempol. Apa kitan ci nunas? Anu. Yang ngatur kén ajin ya. Dadong tiang seni. Wih. Oh, dadongé seni. Cai keturunan seni né. Dadong. Dadong ci seni. Hah? Bisa ngigel oléng. Hah? Sing. Bisa ngigel anu, légong keraton. Kan dadong, dadong. Hah? Seni igel apa tawang? Gua dong ngoto, ngoto daetan. Ah, dadong ci seni. Igel apa tawang? Dadong tiang seni. Seni. Gas kajang Klioné di semong ngigel. Tawang ci to bisa ngeliak. Di lemong. Lengak. Eh, amun kéné-kéné ci dueg ci ngigel, yang kal matur kén ajin yangé. Sira. Yang bau beci upah. Béh, kal matur. Ah, béh, kata di yang lagi yang kén ajin yang. Wéh, wéh, kén ajin to. Kén ajin. Ah, wéh. Yén maan macanda ngajak parengan tongkodan liang keneh. Sing nenga-nenga rasa keneh ya kal ngaturang ayah. Sakéwala kéné. Inget kén ngelah timpal liu, bajang-bajang, truna-truna, makejang demen matimpal ngajak ia. Dibi balik ka puri, gonggék ka jaba ya kéto. Wéh, ada apa né di jaba? Wéh, jagi wénten drama gong, Cipta Parimana Gianyar. Ngiring nah sareng-sareng makari yasan panggung. Tapi yang demen, yang paling demen ngayas panggung. Di subané kadi banjar. Pidan yang man juara satu ngaya janur kuning, angkala man juara satu potong janurnya cara ia. Majalan, bo. Magelut ngajak timpalé yang kéngkén kadén unu to. Mara gelut timpalé ngaku awakné genit. Ngudiang genit tiang. Anyi mula jelema kerék kok kéto. Bekéto limané gisi. Mara gisi limané ja besah limané. Ada nang ngajak panak cenik, aduh, Mok, maglong panak Mok, Mok, makétan ja kekeh panakné. Mecuet tanahné nyemak arit lagi gorok kebong. Aduh, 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 aduh. Aget ngidang raos pintat-pintut. Yén sing kéto dong sing mati di tempat pas. Kéngkén karo kéto. Nanangin nang liak. Sinah ba turun darah liak bedé-bedé. Menija ilang kuliah kéto. Ngenah-ngenah kolon. Nyi! Nyi ngajak ayu nutur to, Nyi. Cara anak buduh, cara anak tampias déwék ayuné. Né mirib ayu suba engsap kapining tutur aji. Sing dadi wéra né, kadén kéto aji. Napi madan wéra? Sing dadi ayu nutur marep kapining anak lén, paundukan ajiné, paundukan ayuné nyén yo. Kanti ten tiang kal ngorta kén masyarakat, nak ampun dibuktikan nyata-nyata. Ibi das tiang mati di tempat, Ji. Kéngkén to, Melali ke banjar ngajak timpalé mara gelut bohongné genit. Mara gisi limané besek. Mara ketarang panan aja kekeh. Kéné kéto-kéto bén kelortang tiang. Né sebet tiang, Ji. Niki wau masyarakat jadi korban. Bén manipuan aja tiang melali kén tunang tiang daseng. Nuju nang Ji bucu yén di suwungé ngoyong. Ahai hi. Ahai hi. Ahai hi. Eh. Bisa sukla tiang idep-idep. Ing. Yén kéné paundukan ayuné karesepan aji. Né mirib peplajahané katiba marep kapining déwék ayuné, tan prasida resepang ayu nyén yo. Peplajahan sané cén, Ji? Né peplajahan Siwa Ganuné né. Yén parindikan Siwa Ganu yukti tan kemana to titiang. Ika yén mawinan nangkala ten nyak manian bayun tiang, Ji. Nah. Mangkin punapi mangkin? Nah. Élah ban aji lakar ngitungan paundukan ayuné. Cara atur ayuné busan marep kapining déwék ajiné. Ayu ngorang ngelah tunangan. Nyén tunangan ayuné? Tapi tunangan nak ngorang yén ngelah. Né koné ngelah tunangan. Kok kéné nak ngalih tunangan pada liak kok kéné. Mara juang gue ambahan ané. Aja, sekan-sekan saling ké tunangan, melali dan ada bani mai. Yo. Kuda nyet ayuné lakar ngalih anak muani. Kuda. Lelima, 10 nyet ayuné. Élah pun aja lakar ngalih kéné. 5 kén 10. 15. Aduh. Bisa keles bangkiang. Nang ngudiang lesang bangkiang. Wes ajak molas seludeh bangkiang. Aji ping ratu aukut konen karuan ngaji-ngaji dop. Cek oyong dong kaya kan. Apa ya? Ada jajong-jajong kan aji. Ning. Apa mahawinan déwék ajiné di tamangan jani? Ada lakar tutur ngaji marep kapining déwék ayuné. Nggih, Dék, napi? Jani galah dané melah lakar entasin ayu. Ayu lakar utus aji kemu ka Gunung Megawangi ning. Mendaki? Nang ngudiang mendaki. Wah, né tua, tua sing nawang bedag né. Adi ten nawang mangkin libur panjang. Pemilu man libur. Sut kéné ujian man libur. Muda-mudi pelajar né man libur tuh ngaé boya acara mendaki, camping, kemah, ujian jekitan. Men tiang apa alih tiang ke gunung dong jong mendaki. Eh? Ditu ada Sang Nata Ratu ri sedek nangun kerti, nangun tapa semadi adané né. Ratu saking napi? Uli di jagat Pasir Putih, pang tawang ayu. Menapi hubungané niki? Jani uli kéngkén ban ayu ngingkinang winaya. Pang prasida sanogah linggih Ida Dwagung uli di jagat Pasir Putih. Disampuné mogah. Duh ayu ngelah galah ditu jadi. Ah, mangkin dumun ji. Sangkan kaceluag tiangé né. Ratu Pasir Putih nika nak truna napi nak tua? Ni, da ngenehang anak nu truna, da ngenehang anak suba tua ni. Yé, adi tan keneh, tiang bajang. Nggih, yén di truna, ya kat tiang meneh ditu di gunung. Tepuk tasengane matapa to. Mara sapa ngedan. Nyam, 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 nyam. Sing misi gigi. Uluh tiang langsung ditu. Nyet ajiné tawang ayu. Pang prasida sanaja nguasa-nguasi dué jagat Pasir Putih, malarapan ban déwék ayu dayu. Oh, kemana tuh tiang? Mohon sapuniki. Tiang mangkin jagi mendaki gunung mrika. Mrika tiang kaposan saking angin aji kalaci tiang nyén bungut lo nyén nggih. Aji lakar ngedut uri pajalan ayu. Ajak parekan ayuné. Ajak tiang. Dadap ajak ke dogler. Tiang mau taki-taki. Jalan. Mirip né madan Gunung Megawangi. Lén caya miwah kesiep. Ratu Sang Hyang Hyanging Parwata. Lugrayang titiang pacang mamedek kira-kira padan paduka Betara. Mangda prasida titiang polih pawisik. Bénjangan prasida titiang nyidayah mawali mapupul sareng titiang madué pianak. Sebatak gua, sebatak gua, lon sing ada nak menapa. Sami buat sampun kenten. Perintah gampang kéngkénan mah. Niki bakat ngiring bisa mati majalan nika. Men budi melipatang menapa kadung jo. Nggih. Kéngkénan. Nggih. Alah, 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 alah. Pasti bener Ratu Pasir Putih né. Nggih. Aduh. Malah kadén cang tua dah. Aduh. Hidungnya mancung ya. Nak udah ada aneh. Hidung yang makeledan. Ah. Dados menang. Hidungnya mancung, hidungnya makeledan. Né madan nak matapa ci sing nawang. Oh, nak matapa, kadén ci batu to. Kéngkéné jani né. Yén biasané jani ngorta sing kéto. Asal ada nak matapa kéné dedari tedun di swarga kal ngorta mara nyak bangun. Jani kéngkéné né. Ci dadi dedari nah. Ah. Ci dadi dedari nah. Napi mlutih. Dedari. Dedari jekuda dia. Ah, mangkin sampun napi? Cang dadi dedari kéné. Angguang dedari blentek. Nggih, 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 Cokor Déwa dados dedari. Coba cang, cang dadi dedari. Mangkin ninggal dedari nah. Mula kéné dedari. Awak dedari nampuang angin. Oh, nampuang angin. Angin barat, angin barat. Belum mampu. Dedari kalah. Hei. Aduh. Aduh. Biar dadi dedari, dadi apung, apung. Sombong kan? Amun to pada ngebak junguné sing masih bangun-bangun. Hah? Tadi dedari, pada yang bangun tadi apa makanya? Ada apa, ada apa? Tadi dedari nangis tadi dedari. Nah, jani patawana. Sampun napi? Tadi dedari sing nyak bangun. Jadi cakal tadi anoman asli. Weh. Kes-kes asli kayaknya kalau bangun. Nggih, tahu aja nah. Mati. Nah. Ya. Nyap dadi dedari sing nyak bangun. Berhasil anu. Dadi dedari sing nyak bangun. Sing nyak bangun. Dadi anoman sing nyak bangun. Bangun. Dadi lesung majalan. Nah. Luluk, blér, blér. Lesung. Dadi lesung majalan, percaya. Au. I Dadap dadi kuluk gembrong. Bangun ya, bangun. Bangun. Tawang kaget anoman. Aduh. Bén nepuk nak mau tapo. Mara bangun ya. Ah. Apa? Anu mungkin apa? Mara bangun ya. Sira nika. Ngaé kopi ya? Nggih. Mara bangun ya. Asal kena mara bangun kopi kan. Yén ten kenal ten dados kénten. Nggih. Ngawag-ngawag nyaluk-nyaluk. Aéng bet né ngasgas tangkah. Kadén nak bojog. Ih, né gedénan, né gedé. Gorila mai ngés-ngés. Gedénan kén bojog gorila. Mirip déwasané mayasa mai sing dungu. Pidan ada satua, Ida Sang Arjuna nangun tapa di Indrakila, dedariné jegég-jegég ngoda tuun. Né déwék nangun kertiasa. Ada dedari kéné. Ala lesung pangsegang kolot. Né dedari masih. Ai, pesan. Wih. Mawibawa pesan jeneng dedari. Tadi kétoné to mawibawa, sang goban dedari. Lima tidak jengking amat orang. Titiang ten ja dedari niki. Mat? Dedalu. Pidan dedalu cocok san. Yén amoné sripit sengka teka mai ka Gunung Megawangi, awak luana kéto. Adi nyidayang mai ngraskas, ngaé pambencana. Yang matakon ka jeroné. Apa jeroné né manusa? Memedi, jin, sétan. Sétan. Ya, awak-awak manusa, baik. Mamedi, sétan. Béh, amat. Sané betén ring tingkat manusa. Kénten bos anak matakon niki. Ya, manusia. Bah, manusia. Manusia jati. Ah, jak becik-becik. Ya, nak jelema né kéngkén ada nak masa sing jelema tolih né. Apa tolih né? Jelema, jelema, jelema. Yén jelema ngusak-asik sing madan jelema. Jelemi apa? Usakan kén jelemi madan tok manok. Sebacakan to tekan nyainé mai. Kaon sané paling kaon. Apa kalih mai? Nah. Gawak-gawak. Nyén ngelah alasé né? Né jelemané né ngelah apa? Wih. Ditu ngelah alasé. Wih. Pidan taén ngaé alas. Pidan kadén. Mangkin Palungguh Cokor Déwa nak ngéntenang. Wéh, alas itu kan milik Tuhan. Inggih. Nyén gén dadi macelep mai nyak kelo nyak kemuani. Patut. Da makejang ngurus apa gaé kéto gén jemak. Suba ya makejang Ida Sang Hyang Widi ané nuénang. Sakéwala jelema nénék suba kadong nongos dini, udiang bareng atuk-atuk mai. Yé, oh tiang né teka mai kal orang adong-adong. Orang jeragané matapa, matapa mula kenehé nglatir. Nang yén mula saja tegap kenehé nangun yasa, apa mukul sing nyidang bangun. Awak kadung, eh. Baé lamis bungut né mapeta. Tiang matakon né. Jeroné nu bajang. Bajang orisinil. Bajang. Yén bajang sinah dot lakar ngantén. Loh, kok tahu? Iya, tahu dong. Terus? Ini nah. Da ngawag-ngawag mai nagih ngantén tekén jelemané né. Nyai suba tawang. Jelemané né ratu uli Pasir Putih, suba ngelah kurenan. Kurenané jegég ngayang, putih gading. Sampun marabian, yan sapuniki, sapunapi mangkin? Kadi rasa, moan nyainé sing nyak adung tekén telapakan batis kurenan cang. Amat, yan amat. Anggon cang kena buin, ngalih anak luh kéné. Magoba cara trémos nasi berek. Malih taun. Jengahang. Jengahang di kayuné. Kan jengah kayuné. Yén nyai nu bani dini klincak-klincak, lakar atagang lah watek gumatat gumitit. Mong, macan, singa, apang bes-beset tas nyai. Pekat. Udah. Ngiring, budal, budal. Budal. Cara sing muani ya Cina mites dadi jelema. Mangkin kayun Cokor I Déwa sapunapi? Terbakar dadaku. Wih, terbakar dadaku. Bahasa Adam. Wong mulih. Sombong san. Né Ratu Pasir Putih suba ngelah somah jegég nyelonges, sing ngalih somah kéné jeneng cara trémos nasi berek. Wih, dadi ci ngomong kéto, palenin malu nah. Nyén kadén ci jelema né? Yén sing mula waké marasa andel tekén ukudan, waké sing sida menék mai ka Gunung Megawangi, tetujon wakéné pai benawana. Mula kal ngalih tenasi buané gaé meruang to. Wih. Kalawan waké pejekjekan batas, sangkané ibané mangunin tengah basang wakéné, sangkané nununé sakit kena wakéné, antos. Kénkén penandén ibané mangan tiang. Tulung tiang, Ji. Sakit manah titiang, Ji. Tan sida titiang nagingin kayun Ajiné, Ji. Titiang orang tremos nasib. Tan sida titiang malipatan idian titiang, Ji. Ada nang buat tiang mati, Ji. Dah mai, Ji, berak giginya. Ngoyong-ngoyong. Tekan gongé acem. Ya orang aja. Makasih. Dapné nyang orang kéto makasih. Aja acem. Betawa ya ibadah aja ké. Makasih. Malah macelegakan sen orang jegég. Do égar mara ajum sing tawang basang gedé misi jantung gedé. Sombong ibu. Sentimen ibuné dija tabuh ibu mai to, hah? Oh, mula jelas berangkat bareng-bareng ka dini kalau ngaé kena sentimen. Waké nyak teka mai kadén ibu ngudian kadén ibu. Nak alih gaé tawang. Macam-macam mana. Masa dapné orang kéto sih, Bu, ya kena naganya mana. Sedot sih bungutnya berkopi. Bang bodoh wadéné tas kresek. Yang tuh buang aku. Apa itu orang bocor amun dini orang. Ngapa adi? Hati-hati macam-macam. Udah, udah, nah. Tak engké kena ben. Édén bekelirian bo jani nah. Aliang bo gaé seled nah. Oke, kita ngirang-ngirang dong. Nah, nah, ben, ben, ben. Apa kagaé ben, apa ben? Terus sesai-sai sen jelema gaé sakit hati nah. ja ngetaltil ngigel. Cara ipuh cekcek pegat ngigel. Adi sing runguang adi? Adi, adi runguang kéné. Macam-macam kan. Sing nawang lek ati ya. Awak ba tua-tua ngalih nak bajang. Sing tawang kéné ngalih trémos nasi. Né tuni-tuni da ingetang, né jani, né lakar teka da ingetang. Kenapa kéné? Kéné nak tua. Wow. Cara jani kadén begarang, ngalih barang né tua-tua. Lais nak tua jani tawang. Oh, né bajang udu, né truna udu. Tadi orang kéto-kéto. Mau? Kéné naon kondén ngorahang. Mau ya sing nyak, pokokné aku ngorahang, sing metawaya kenana. Ya nanti jadi sini-sini kena. Nepang kok beli mati. Hah? Sing beli petang duit ke satu. Ya sing ngorahang kéto, nyak ke bangko, nyak ke hidup itu. Undang ramang tua-tua. Ya namun tuh, ayo. Syarat ini dong. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Menawi beli lali, kemudian sareng nunas ajah iriki ring pasraman. Lali diri. Adi Prabu Déwa. Beli sing sap, sing marep kapining kudang Adi Prabu né. Mana sapunika? Sapa sira jatmané dané upur Adi Prabu nika? Nah, niki sampun énten uning titiang. Titiang kantun kepingun. Yén nénten titiang sida matemu sareng anaké luh puniki, rahasiané titiang pateh. Pang Adi Prabu pedas nawang. Né mula pianak beliné pang tawang Déwa. Iki okan beli. Inggih. Sedeng begitu pisan. Titiang nunas okan beliné mangkin. Sareng titiang namtamin suka duka iriki ring Pasir Putih. Inggih dumun. Adi Prabu ten sampun madué somah iriki ring puri. Sampunang sandéka. Nika kangen antuk titiang. Keneh titiang utang bénjang, malih kalih dina prasida antuk titiang. Yén sampun puniki, okan beliné nyak. Inggih, mangkin niki. Pang ten sangkaning déwék beliné ngogokin I Cening Ayu. Depang beli lakar matakon malu marep kapining Ayu. Matua, matua. Kéngkén raos ajiné busan, da ngenah anak suba tua né. Maka kan boné. Lén kéné dong kan, Ji. Aduh. Aduh, isi ngelang-ngelang kita cara ketekung. Nunas nugra titiang Ratu Ajung Wa. Ih, ngudiang majung, soléh, soléh. Tan dadi tiang mawa. Ih, yén nak nyepukang kéné, nyepukang demen ada sing dadi majung. Men kéngkén berarti, ah? Sing ada unduk gitu. Nanang, nanang. Nanang, pacul. Men angkala tiang majung, nah, wau dinga tiang. Man masuk kéné bareng ajak ajin tiang pidan. Masih pidan. Berarti umurnya kan sebaya. Yang kan mawa ya, Mai. Jani apan beli demen tekén adi. Sing ada unduk nak mademenan to misi mabapa-bapa maji-aji. Men sing mesra to. Kéngkén berarti, ah? Iya, aku kita. Mai mabeli. Kemu mabeli. Beli kata dia. Iya, kita. Beli. Dadosné beli arsa ring titiang. Yén amonto kanti matektok nyelépoh. Pacang anggén rabi. Nah, ajak beli ke Pasir Putih. Kocap sampun madué rabi. Mara sing pireng adi. Kéngkén atur beli kén Ida I Aji? Tiang natan suka mamadu, beli. Todangan men beli. Kena beli ngutang men pidan. Sadurunge wénten bukti titiang ten ngiringang. Kéné, apang adi nawang, pang da beli munyi dogén, dot bukti, jalan jani ke puri, temu ke Pasir Putih. Ditu buktiang munyin beliné. Élingang yén nggih, wekasan yén pét pradé madaging sakadi manah titiang kayun beli madaging, prasida titiang metuang preti sentana, nampi kén derbé rabi sawéntené ring puri, pianak titiang sané masetat, linggih beliné putran titiang sané ngentos. Mula to mula akin beli. Né mangkin buktiang. Buktiang né cening bagus lakar. Yén saget ada manimbas putra, to lakar selidiki. Meniki ajin tiang. Ida Yayi ring sareng. Sareng mrika. Ngiring, ngiring, ngiring. Ratu Déwagung. Rumasa nénten wénten pikenoh ipun titiang ngayah ring puri. Akudang warsa sampun Ida Iraga lunga. Yén éling jantosang sapuniki, ajerih manah titiang punapi Ida Iraga mangguh baya. Yén wantah kalugra, pangayang titiang mapamit ngetut uri pamargan Ida Iraga, nyantenang sapunapi kawéntenan Ida. Panjenengané jani Ida Paman salah tampi. Pikayun Cokor I Déwa sapunapi? Gelah mitetin Ida Paman lakar ngetut pamargin Ida I Beli. Dija luruh Paman, mega wanginé Ida Paman. Rasayang gelah. Méméhan sing sida gelah santusa kecunduk buin ngiring Ida I Beli. Apan lén dadi kleteg bayun gelah, Paman. Nguda mapikayun sapunika, patut pagehang pikayun Cokor I Déwa. Ngrastitiang pamargan Ida Iraga dumadak gelis panggih Ida Yanak. Rasa tan paguna gelah to, Paman. Apa mené salahné asain gelah? I cening masih sing sida kecunduk, Paman. Kemudian kéné dadi sungkan prabot gelah. Ah, ngiring. Pagedongan mawali yén sapunika mangda nénten ring natar puri Cokor I Déwa kantun. Monggo, sapunapi Cokor I Déwa? Sing sida gelah. Sira niki, Bli? Né suba rabin, Bli. Mené muani nika? Pangabih, Bli. Rabi mabin sareng pangabih? Astagfirullah. Wau pisan titiang ajak-ajak. Né mangkin beli sampun rauh, panjang tiyusan beli. Pamekas mangkin, aksi mungguing baktin titiang beli. Wes cakupan liman rabiné. Mapan beli mara teka. Apang masih mesti. Pati parata satiang laku. Yén mula cakupan liman adiné kadasarin ban keneh nirmala. Keneh beliné ané nirmala masih lakar nampin sakéwala. Pantes bisa nyakupang lima dogén. Yén kadasarin ban keneh dudu, keneh letek, sing patut keneh ané nirmala lakar nampi. Né, batis kadi lakar nampi. Cokor I Déwa, awanan kabaos Arda Naraswari, macampuh adnyanan Cokor I Déwa, rauh kawan Cokor I Déwa ring Ida Iraga. Nénten kapikayun antuk napi awanan Ida Iraga. Napi nyen malih titiang Ratu Agung Angin Cokor I Déwa. Matur, matur, wang-wang. ia genah sintal. Baktin Cokor I Déwa ngiring pamargan Ida Iraga. Kawitin mata tunas Sang Ratu Déwagung. Yéning amenika rasa tulus baktin titiang ring angan beli. Dados lascarya kayun Sri Tanjung titiang adiwawu. Napi iwang titiang beli? Ring dija genah iwang titiang napa? Nyacat yéh matan Nyai. Dadi Nyai tan roh kapisaga nakonang beli. Nyai ngelah pepineh nguleh-ngulehang di keneh Nyai. Dija mirib tongos pelih Nyai né. Mula né kéné-kéné anggon Nyai ngiasang pajalan kainé kemu luas bangun kerti. Beneh sing munuk obah pikayun gelahé ditu lakar nanggung kertian. Mirib joh gedongé uli dini, édéngang dini pang nyelek mata. Dini diambén gedongé kanti luyu, kanti layu, mabin-abinan dini. Yén dot lakar genit, sing nandi bananang kemu. Aku udah joh né ka gedongan. Yén ditu di gedongan aku magaé nyén nepukin. Yén pamanah antuk titiang. Nénten ring Cokor I Déwa kemaon runtuh wecanan Ida Iraga. Sugra. Sotaning titiang ngemit Cokor I Déwa ring puri. Pengayang titiang. Lugra, lugra Ratu Agung. Tumuda malih makekulitan Cokor I Déwa mawecah. Nénten wénten parekan sios sajaba titiang ngiring pamargan Ida Hyang. Sapunapi kawiaktian pikayun Cokor I Déwa. Sumenia ring baktin titiang ngayah ring puri. Lédang. Titiang nénten pacang akéh matur. Mélanin déwék napi malih wénten atur titiang. Matetuek pacang matutang pamargin titiang ngayah. Iki tuan samata sing ada gelah sandya tekene. Mula paman gumanti tabang wijang gelah. Sakéwala tamangan buka jani, pasekala tepukin gelah mabin-mabinan dini. Néné gelah sing nyidayang nrima paman, kénkén nyebut paman matur, sing sida ban gelah ngulekang di jeroning keneh. Nggih. Yén sampun sapunika, kadi lawangan sampun maunap, nénten sida antuk titiang pacang ngranjing. Mangkin pikayun kuda sapunapi? Ayo, Mas. Né lakar anggon gelah silih diki. Sing pantes di puri ada jelema kéto. Lho. Da mai ngaduk-aduk ka puri. Lamun dayah basangé kaperantanan tunasang iba nasi. Nak mabaos-baosan ngiring rakan Ida. Ratu. Nyén kala nunas lungsuran. Nyai. Ada layah kan basang jelemané deka mai. Man. Cang nak agung, cang ada macam-macam ngomong nah. Nak agung, cang nak agung. Kakén jelema. Adi ada nak agung daki bengil kéné bawa. Makejang agungé kadén bakedas. Lah kang iba gigis né, tandingan gobo. Né Gustin pagelah ané pang nyinawang, oh. Kulitnya kéngkén cara jit payuk. Hah? Né pemulun Ida putih gading. Pengadeg Ida jangjang awaké kéné, cara sesenggaké tetongkok bakan jinang, ngaba kampéh ka Banjar Sangging, kenapa nang Ida? Eh? Awak bongkok sing majenang, nyonyoé koplek, jit sing nggih, gitu. Pas juari, kan? Napakan cokor Ida sing masanding kén goban, bo. Yén saé kéné-kéné goban jelema luh, cara nyai, cang di jeroan di karang kepatihan, tundén cang mangamak kucit, ngelablab maman céléng, kata Mario, nyampatang kain kucit, gitu. Sombong. Kenapa jelek-jelek kéné cang nak agung mau di gumin cang wanci? Nggih. Cang nak agung cang né? Iya. Di gumin cang né. Cuma bo ditu kén apa kagungané, da mai matempélan kén kai, apa niba agung? Cuma bo, né kadén sing agung cuma né. Oh, né agung masih? Hah? Oh, agung, agung. Apa, apa? Agung rai kalah. Apa? Hei, apa? Da makejang jelék cang ura dini nah. Apin matan ci ngenotin cang jelék, bungut ci matang cang jelék. Hah? Bekaruan agung pasir putih nek nganggon cang orang ngelah. Anggon, yang ci dikeri anggon ini apa nyi? Eh, rabin dané. Ba taén mar matakon kén Ida nak lunga nangun yasa, ban putran Ida ilang. Né luung masih kéto. Nak alit ical, gedénan man pasilih, né nak ambil ical. Angkal cang kanti ambil ulian kéngkén. Ulian kéngkén. Né, né beler. Da tuding-tuding kusing cang. Istri pertama né beler. Apa bener itu? Tidak bisa melayani suami. Ngejong-ngejong. Kurang servis. Apa bener itu? Ayah-ayah tuna. Sangkal ada bener. Gusin jangan ambat. Sing wikan ayahin rakan Ida. Awanan Ida Dwagung gusin kaya ngalih rabi ben. Nah. Nah. Adi iba bani ngadanin gusin cang tambat sing wikan ayahin rabin Ida, nyai cain menot. Hah? Cang menot sing taén. Man? Bukti menjadi kenyataan. Apa buktiné? Asal ba ada nang ngelah somah, ngelah rabi ben, ngalih rabi kedua, berarti itu kurang servis. Oh, rabin ini maluan belum? Né lén cang. Hah? Servis cang memuaskan. Adi kéto? Kadang-kadang man garansi berapa nawang. Oh, kéné tebelé. Bani mah. Kadang sing telu pantekan sing belas. Pokokné kéné nah. Kéné, kéné. Gedé ci mamunyi. Demen ci nolih cang tolih, amun sing undang batu pergi. Sangkal nyelag gelung agungé, puri baraké dini, gedé ayah-ayah kayun marakan, iba mara-mara teka, nyelepin puri suba luung. Amun apa kemelan ci gaé puri dini, panen karuan ci kal manongosin jelemané mara teka, kal kuasa pang tawang ci nah. Apan pang tawang ci angon-angon jelemané mara teka né, né ngenah tawang ci. Ayo, kan. Hah? Yang udah nawang. Engkén. Bakal iban ketek pas diman kalau bodoh, né. Kal madiman. Hah? Oh, kéngkén. Tungkat aja ngisi, Kak. Yo, nang tangan tungkat jangan. Rubah kutus, sujud jangan. Gusti Pak, kata naik matur kencang. Man? Yang kéngkén. Ibu melat negara. Lu ngidang madiman. Jelék-jelékan kai suba. Nerapin nyalanin maluan. Engsap-engsapan matinakan. Nungenin tindakan. Saja ké. Hah? Bani ké. Kéngkén? Saja ké. Bani. Balih matan cing sing tawang cing balik. Agan makirig kila kotokan nyi, sing ketua sibak tuh ilang katanya. Bébék ini kuntul semua kayu dua jenenge. Adi Prabu Déwa. Remuk atur pangapih Adi Prabuné, liu san aturnya né. Éling Adi Prabu. Nika tenang ngilidang sengkok ya né, ngilin layan dané brek-brek pang tawang Adi Prabu. Mangkin asapuniki. Pang sumeken cingakin Adi Prabu, kéngkén sapari polah tingkah dini di puri. Né pusakan beliné lakar ngadanan jani pang tawang Adi. Belangiakin. Kéngkén. Kéngkén tingkahé dini di puri kéngkén. Aduh, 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 aduh. Duh, beli, beli. Yén tiang té dadi beli, ngelah somah ka kéné kalin, mayasa ka kéné lantas yasan yo. Adék nang baya dadi tepung. Nyén ngelah. Cai dané ngelah. Nyén nangun. Cara mélem pegat panyantelan ngang bungut gelah satu mapembekan. Cai paling kanggo, ah. Ci ngelah barang cié. Ci ngangon, ci ngiwasin, ci ngadanin, né cang ngelah, cang ngangon, cang ngenutin, cang ngiwasin. Kal ditu ci bengko nyakitang basang, cang ngangon barang cang. Gedéan ini ban sok dan kupeng aja kan. Lagu té ké gedé makejang juang dom ini paling liu, ah. Apin gedé awak cangé, apin liu cang nguang domang, nang ngudiang ci keberatan. Cang sing keberatan. Paling ci nagih ngelah, doman cangé. Soleh-soleh duen. Geliba-geliba. Sangkan, sangkan yang déwék beli ngentuk-ngentuk mana di puri. Depang beli lakar melilit cita né mula sungkun jagat déwa. Beli pamit. Mujang mapamit melilit cita. Kepuarakan tunasang iba nasi. Nyanan mara melali. Inggih. Layah basang di marga. Kadén ci layah duen basang jangé. Kadén ci pelorang duen basang jangé. Nyén ngugu ci layah duen. Mun kadén basangé mun karungé. Dané Gusti Anom mabukti layah dogén awanan berang. Amuné gedé dadi kuangan ngamah. Lung kukusan keplok kedelap beci mantat. Apin kudang kukus cang amah, apin kudang karung cang amah, terus nak amah gelah cangé, nak ngudiang ci keberatan. Gelah ci amah ci? Bener. Nah, yén ci nagih amah gelah cangé, né bangko cang berang. Amat ya gemuh guminé. Nganangé kayang panané bejo-bejo aing gedé-gedé. Adi kéngkén pin sebeng-sebeng. Mangda nénten sangkaning titiang, Beli. Beli rebat niki ring puri. Pang yang nyuruh titiang mapamit nggih, Beli. Pamit. Pamit. Pamit, Beli. Adi bawak kéto apa kena? Tiang mapamit. Yén amonto sarat dene uling di alasé kanti nyidayang teka mai. Lek atin tiang, Beli. Da magedi di olas dini adi ngoyong. Ngoyong dini. Ngoyong dini. Dini ngoyong. Dini. Nah. Wéh, nyelekan makedang telekotok bawa. Adi. Wéh, nengklek dini. Cara sengkoké sing tekepang. Mansan tadang. Jani kéné nah. Mula sing patut ada warga nyai nu lakar ngoyong di puri dini. Cukup kéné. Nyai ngelah tanah lekadang, ngelah mémé, ngelah bapa kemu, makaad pesan. Alih kemu kadang kendang nyai ini cukup pengalukan. Makaad ugi dini kenyekan nyai lakar sampatan. Napi nyén malih Cokor I Déwa maraga istri anggén Ida Prami. Rumasa titiang sampun tua, anggén Cokor I Déwa parekan malih titiang. Sakit manah titiang nunas pawecanan Ida I Raka. Rasa tan paharga anggan Cokor I Déwa. Kantun wénten biang ajin Cokor I Déwa. Yén patut murub geniné ring puri, toya bakang titiang mangda geniné padem. Atur pawungun titiang ring Cokor I Déwa, Ratu. Tan bina waluya titiang ngambilang minyak. Awanan sayan naga ngendihang geniné menawi rauh purin Cokor I Déwa. Agung. Napi malih yasain Cokor I Déwa? Wénten Ida Yanak satmaka pangantungan premanan Cokor I Déwa sampun. Rauh Cokor I Déwa marabi mriki, Ratu Déwagung. Ida I Raka seneng, Cokor I Déwa taler wenang. Mangkin sampun waneh. Kayun Ida. Kayunin atur titiang. Inggih, Gusti. Duaning sampun pamutus kayun beli kadi punika. Linganing kain titiang mapamit. Inggih. Titiang pacang mapamit. Menawi nénten sué, nénten doh Cokor I Déwa mamarga. Rumasa titiang taler nénten mamanah kantun. Wéh, dong ngeling. Dong ngeling lah. Mau makan. Mangkin iki sida madué. Di suba maan duman. Nggih. Ini cara bedum-beduman adi konen. Né adi lah dum-duman né bebagian né kono. Kaki-kaki tang udah ngoyong. Man, kena nyempengé kéngkén. Kaki yén dadi beniang pang nu ja kaki ngayah nu dini. Apa lé cang dini? Ngayah kén ya. Ngayah kén nyén. Kén ya. Kén iba. Oh. Pedalem kai ketuaan kai kan ngayah celekotong bawa. Man kena kaki kal mulai. Kai kal magedi. Oh, kal magedi. Hah? Bang lah beka. Kéngkén. Bang lah beka. Nah, konang cang lah beka iba kal makelin kai. Las lako keteng ya. Apa? Lako keteng. Lako apa? Lako gemro. Matemawi. Dok kai tua bangun ngamah barang ke kita. Tebusin kai aturin. Oh. Pangkati as gemrong, kena kotok engko dini ya. Oh, kal makan gitu. Gede. Jadi ya sih didiannya ya dini, ngudiang engken didiannya sing ada. Luung coba awake merebutin linggih gusin pagelane, yen benyanyi dini didian, sing makita nungkayak, makita melingap, makita nungging, sing ada ngelikade. Nah, kalau gitu nya. Kene, kene. Mani puan jagat ada apa-apa kalau nyamat kena sing ada kan nang pijak. Sing duga ben kai ngenjak natar puri ben kan nawang. Sing kal ngalih. Serba celak kematan ya. Be. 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 Makasih, be. batang tuan cang. Oké, kan? Ada. Rasa ke lingsiran, hah? Angkat beliau naik tungkat. Kenapa? Angon tungkat serap sih, meledak sabut kéto adi ada tungkat. Tungkat apa? Mara ngena ada tungkat, né ngena tuh. Ajan. Cicing mata beloran, gén. Dilet-dilet tungkat cang no tiba. Ada tungkat dadi angon tau. Oh, ada bé tungkat. Bayi mula tiban sing mampu ngudiang-ngudiang. Nini dong. Yen kal tunasin kebo. Ten madaya, tiang ten ngalang, tiang bas ngencot pedih basang. Ané ngentukin sing ada. Né ngelikatin suba ilang. Jalan ke puri. Jaga ngaé panak jalan bagus. Ada pangandikana Gusin, Pak. Apa né? Paman pang sing nu melat-lat suécan Ida Beli Agung bekelang gelah mantuk ka puri. Ada jelemané né bongkok selem to, Bang. Ya pang nampedang. Né lacur anyut sandal Ida anéh nu anéh to. Pang iba kerang ngayain Gusin kayé né ada ubat. Né amah nyanan awak gedé ba bayun ba. Harus selep lalu né mara dah. Nyanan unik di puri. Napi sané ajrih titiang ring mangkin? Majanten sampuné mangkin titiang pas sareng wénten boya metu saking manah titiang. Titiang sampun mautsaha. Wénten beli sané titiang pamit dumadak becik-becik diri. Yu. Mara nyén beli lakar ngingkinang matulak wali ka muka gumin beliné ka jagat Tunggulira. Tekaning teka beli kacunduk ngajak déwék ayuné di tapungan jani. Nak kéngkén paundukan ayuné ada dini. Nak kéngkén paundukan ayuné? Lakapan wénten badé di kering puri. Né mangkin titiang sampun kakaonang saking puri. Ayu kadu di puri. Iya. Yu. Dang lu ngesak. Mirip suba pangenan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Mirip suba patut nemu gelah. Patemon ayuné ngajak patemon beliné, Yu. Ayu suba kutanga kapining somah ayuné. Dang lu ngesan, Yu. Beli makelo san sé suba balu. Jani ayu lakar ajak beli natakin kelacuran beli di ditu di jagat Tunggul Ireng jani. Kayun beli. Ayu lakar anggon beli somah beliné. Éling-élingang. Beli ija sané nenungin titiang irika ring. Boya paon parilaksanan titiang. Yéning yukti kedah kayun beli pacang ngrereh rabi. Dan becikan jatma sané kantun ana ngruruh beli. Yu. Yén beli lakar ngalih anak luh, jegég, tur maning sugih, élah ban beli lakar ngalih. Sakéwala kéné, pang maan san beli nyangkutin déwék ayuné, Yu. Mangda titiang kémaon. Bener. Pamit. Jani kéné san jemen lah. Deng lu ngesan suung sing ada nyén dini di tengah alas. Pang beli nyilih cepokan kanggo. Pinanya. né, ah? Kadén iba prabot, dadi silih, dadi ulian kéto abet ibané nganistang waké, ya. Péh, agung tunggul ireng iba. Sing bedaya saja waké tekéning iba. Dadi agung iba ditu di tunggul ireng. Kasungkemin iba dening panjak-panjak ibané ditu. Iba kabaktinin. Dongin kéné iba ngabet tingkah. Sing lek mirip atin ibané dadi agung ditu di tunggul ireng, ah. Rasa nirdon, nirgawé, nirguna pesan iba dadi agung ditu, eh. Wéh. Kéngkén? Aéng delikang matan ibané, aéng sesuakang bungutnyané. Bebalih matannyané sing tawang iba. Nyén kadén waké? Nyén kadén ratu ditu di jagat Tunggul Ireng tawang iba? Wah, yén kéné iba tan resep kapining pelaksanaan wakéné. Tan resep kapining semitan wakéné. Ada iba neked dini tengah alas lian nyén. Waké dané mahawinan tawang iba? Ada pianak iba ilang uli di puri. Resep iba? Waké dané mandung tawang iba? Sedeng melau, sedeng luunga nyak iba ngangken. Disingé nyén waké suba nawang. Réhné uli di kijapan matan ibané dogén suba ngarwanang. Iba mula setata duleg tekéning waké uli pidan. Réhné waké sing sida ngenyakin ukudan ibané. Apa buin iba mula mamusuh kapitui tekéning somah waké. Nah, sepalan suba misi amen kitan ibané, né jani lautang buin. Kéngkén buin nyek ibané, waké misadia lakar. Nantang baya san iba dini anak. Nyén mirip ada jelema lakar maprang bela marep kapining déwék ibané. Yén kéné sesuakang bungutnyané, tan murung murat pati nyén déwékné. Lakar bangka mabes-bes dengan las, tan nang saja. Iya, Pak. Iya. Karesep aja, Bu. Jani batun matané belakang seluh waké. Bang persilisan buta, Bu. Iya. Buruné lakar mes-mes bagannya deh. Woi. Titiang matur sisip ring Puri Déwi. Kasépan titiang tangkil. Tuning titiang kantun nyantenang tegak titiang ngayah ring puri. Mangda kedikan piarsayang Cokor I Déwa. Yan wantah Cokor I Déwa arsa ngiring gelisang magingsir makaon saking. Rauh dija titiang ngiring Cokor I Déwa sampunang sumedya. Ngiring, ngiring. Inga, inga. Aduh, yén amoné ramé né dodané né. Yén bendir aduh suba uling di telun ya sing ngenah-ngenah. Yén kija kadén luas jeg sing nyambat-nyambat né. Paling bener nakonang. Alih ka Badung orang di Denpasar. Ija mené takonang. Jeg alianga gaé timpalné. Ngantek kamincitan takonang. Masih sing ada. Alih ka puri, oranga ka pura. Tung sing jeg bingung bener kenehé né. Metak ditu bakat rambang. Nak teka, nak tusuk. Ngujang iraga répot-répot. Kita mau ngiting ya, cikojang, cikojang benot. Nyentuh cengek bentil ya, basang ni ngenenot. Beli. Uling abulan lebih tiang ngalen-ngalen beli mara sida ban tiang nepukin beli. Ingetang naké semayané beli. Semaya apa ingetang cang? Pidan cang taén masemaya kén nyai. Cang kenal sing kén nyai, kén nyai. Dadi kéto beli ngraos. Itu kénkén. Kénkén liangé pidan kéto namasiné jani. Beli. Tingalin, né jani tiang suba kéné. Tapi beling udah cang orang ngurusang beling. Ya. Dadi kéto beli ngraos, ingetang beli, beli berani bertanggung jawab, beli harus berani berbuat. Mabading beli, mabading. Mak no. Pati pelenyuk pamunyi. Kéné ba maduplak sok pati gerapé. Apa tanggung jawabang cang? Juang tiang beli. Cang sing selo kal nyuang. Belingan nyén gampilang cang. Huh. Cang nak ngelah masih harga diri tawang. Kéné, Bok. Huh. Bedék mablangkiran keranjang wadah bulih. Awak jegég makelatiran makejang bang nyilih. Kénkén to beli kénkén. Munyin beliné nyakitin keneh tiangé. Né mara beli madan, geti-geti godam bé gulingé jukut paku. Beli dogén ajak tiang medem di belingé takut ngaku. Apa akun cang? Yén suba geti-geti godam, bé gulingé jukut paku sing kelipasé matulang nyalian. Nyén kajak medem. Beli dogén ajak tiang nak kéngkéning. Kelipasé matulang nyalian, longan cang pes-pes sayang balian. Dah tiang kétang beli. Nah, yan nyak beli sing nyanyuang tiang, pokokné dina né jani tiang nglapor né beli né. Kan dija keneh nglapor. Kal tutut kencang. Tiang sing jong lapor. Dija koné lakona Bapak Kepala Dusun Banjar Kawané. Gusti, Gusti Ketut Dolar. Tiang sing nyajuanga, Gusti. Né batek kadi kepala dusun, kadung kadi kantor kecamatan, kal tutut kencang. Nah, Pidan kal nglapor. Pokokné jani tiang nglapor pang tawang. Kepala. Ngudiang-ngudiangan né. Engsap cai dija ngoyong. Puri. Apa kéné antesné parilaksana yén pradé cai nyeraka di gelahe? Mauber-uberan sing karuan entek. Kemudian, sira tan pedih. Dinarang Cokor I Déwa mapikayun. Itu apa? Titiang truna ring ngakuin beling. Ngakuin belingan? Inggih. Belingan nyén? Kemrika suryané, mon. Pangaluan ngraos, jeg luh kéto gelah. Né luh beling, eh? Inggih, Ratu. Kéné, kéné. Pangaluan ben gelah mragatang wicarané. Nah, kuales tondéné. Dot nawang, men adané nyén. Agung. Indik wastan titiang kekalih, titiang madué adan, Ratu. Dua. Ring sekolahné lawan jumah titiang matiosan, wastan titiang wau. Enang ibu adan yang komplot. Ngelah adan dadua. Di sekolah lén, jumah lén. Apa dadi gelah nawang? Dugas ipidan masekolah, adané nyén? Ring sekolahné titiang mawasta Luh Ayu Komang Isabel. Dugasé masekolah pidan, adané Isabel. Men yén jumah lantas? Jumah titiang, titiang kaukina ring timpal-timpal titiangé. Titiang madan Luh Celek. Oh, yén jumah Luh Celek. Men ajaka kuda naké nyelekin. Men Luh uli dija? Titiang saking Culik. Luh Celek uli Culik. Cang taén sing kaculik, ah. Uli kéngkén cang maan ngaé beling kuda. Kéné, kéné, Luh. Yén paundukan Désa Culik, gelah nawang. Yén juang uli dini Déwa Ratu joh sawah. Makangin to, di Karangasem tongos to. To kema parekan gelah mapangguran. Nénten, Ratu. Men? Yuktiipun nénten nganggorin titiang mrika ka Désa Culik kémaon, di tongos titiang magaé, ipun nglalinin titiang, Ratu. Magaé? Sampun. Dija Luh magaé? Irika ring Celuk. Is. Kemudian yang duangné alih tongos. Adané Luh Celek, uli Culik, magaé di Celuk. Luh, tiang. Kéngkén lané uluh, eh. Mapan pastika adané suba tawang, Luh mawit uli dija tur maning magaé di Celuk. Nah, jani gelah dot nawang. Geginané ditu ngudiang? Titiang dados tukang jait, Ratu. Tukang jait? Inggih. Pang kéné, Ba. Né mara kinucap mautama. Swadarmaning benema agama adané. Pinaka nekekang agamané, majejaitan. Pinaka srana, cihna bakti ring Ida Sang Hyang Widi, sing toné melah. Nénten, Luh Agung. Titiang ten nyait canang punika. Titiang dados tukang bordir, Ratu. Tukang bordir? Inggih. Kéngkén to? Niki napi jak, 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 jog, jak, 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 jog, jak, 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 jog, jak, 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 jog, jak, jak, jog, jak. Kayak bangun anak lekat, anak gue. Nyait-nyait panganggo, titiang, Ratu. Nyait-nyait panganggo kresep gelah. Napa mekas unduk jani kéngkén? Sapuniki, Ndéka Ratu. Titiang nyait déwék suung jumah titiang. Teka rarisipun nglalinin titiang, panggihina suung, paida liman titiang ajaka meden, Ratu Agung. Disampune titiang rauh ring meden, irika raris titiang paksa. Amat yang nistan cang dadi truna. Kanti mamaksa, kanti cang nak luh. Dugas beneh magaé ditu, suung. Timpalé bareng jak magaé makejang ia pada mulih. Men baos sing ada, teka parekan gelah maid luh ngajak ka meden, ka gedongan. Neked di gedongan, luh paksa. Kéné pang sumeken ben, dugasé paksa kénkén lané. Nya. Paman polos. Sesai ajak masaré. Nénten, Ratu. Wantah apisan, wah, pang padem apisan. Acepok. Inggih. Inggih. Acepok ajak cang bebelang, bebeling. Wih, amat meranin nih. Nggih, wantah apisan. Pang padem apisan. Ampunang mataken malih. Nah. Apisan to. Ben puané, ben pok. Nah, jani liu nah. Né pindo. Béh, loh. Yén pindo to jenengé nya. Yén juang cara jani to. Anak istri ngraosang jeneng lu sedeng masih subur. Inggih wantah ping kalih, ngampunang ngendikang. Nah. Nyalip manah. Pang padem ping kalih. Nah, hari Minggu ben pok. Yah. Bukan Minggu kan yang dite sing masuk murid deh. Wah, Gung. Punapi yanda Cokor Déwa mikayun manahipun nyanyuang titiang yanda sapunika jumda lek manah titiang bajang-bajang beling lek sapunika renang Cokor Déwa maosan titiang yanda sapunika jumda manah titiang bajang beling sapunika. Nan, nan, nan. Nah, kuala jani gelah dot nawang kal kéngkénang né. Mangda ipun nyuang titiang. Oh. Menep dini nah. Gelah ngurusang. Sing madaya gelah. Antuk napin né? Liap-liap lipi gadang. Kalem-kalem balemang samba. Uli pidan ongkon ngalih somah ongkon sing sida benceng ugu. Kan jenengé kéné demené. Itu prajani nguet bok to. Ngaé bok gondrong. Jenengé yasen belingané. Hah? Titiang Tanjung Yasenipun, no. Titiang nguet bok, titiang nak keselir dados mangku niki. Mangku apa? Mangkuan? Hah? Ngelah keneh sing. Yén ada paica di puri melang nyaring. Melang. Iwasin tutekan misi latah apa sing. Jag amah makejang. Keneh nah. Sariné mai aba pang prasida makena ampas-ampas di kutang semeng-semengan to. Gelah sing lah tongos. Yén pradé kéné-kéné palaksanaan jani rumasat sai ngardinin gelah tan rahayu, ngardinin puriné, némérin puriné tan rahayu. Ngurukan para jana makejang. Hah? Apa né madan melah? Apa né madan mautama? Apa né kabaos rahayu? Kadén kéto andesné. Sai melingin ia? Sing cai ngaku. Wekasan lekad pianakné apa adané bibinjat adané. Kawinan pang sing kasinanggeh cuntaka ngidéolas juang ya, sakapin ya nah. Har. Inggih, antuk ajerih manah titiang ring linggih Cokor I Déwa. Mangda sampun banget titiang purun prasangga ring linggih Cokor I Déwa. Ipun mangda juang titiang asapunika. Juang, iya. Inggih. Yén sampun diserang kayun Cokor I Déwa jagi juang titiang. Becik ampun. Tan tuyuh-tuyuh titiang ngelah panak. Panak nyén kadén. Wéh, cok, udah misi-misi aturé. Kéné nah. Yén cai mula sangkaning bisa ngwales ledang gelah mapaica uli cerik nyeraka dini, juang iya. Yén paundukan serana, né lakar anggon prabéa Nyakapin iya. Inggih. Kéweh-kéweh. Mangda sampun sué ipun ngletehin jagat, yén ipun juang titiang tun patut sakapang titiang. Karyanang titiang pabiukalan. Ah, pang sing madan cuntaka. Pang dadi malali mailah-ilah kema mai. Yén paundukan serana apa luir itu? Di puri tunas. Bro mangkin nang dija ngrereh ring puri. Dija ngrereh busung, ngrereh kelapa, ketan, pisang. Parekane liu. Ayam, taluh adeng-adeng. Adeng-adeng taluh. Nggih, alus nih. Parekane kena liu turin meneng alih busung ron. Yén Cokor I Déwa ledang, mangda gelisan. Jeg jinah pisang apisan. Inggih jagi numbas ring pasare, jeg napi ke polih numbas. Nah, yén kéto to aluhan, Bin. Apa jené patut dadi beliang ditu di peken beliang? Inggih. Paundukan ron, busung, bas di puri ada. Siap. Beliang, ji kuda jajané jeg bayah. Nika penengen gelang apa bekel moné. Nyanan sekuang-kuangné bin menang ke puri nah. Ini apa malu moné? Ngen kuangan bin, mangkin gelah ke puri. Inggih, tunas titiang. Inggih, yén kirang malih titiang nglungsur. Hah? Mapan ya suba nyadi ya sumanggup nyakapin lo. Di kuda kéngkén bin jebos, sing nyak tur maning melaib ya. Mangkin gelah ke puri nah. Beli. Kéngkén. Menakin penakin jero mangku mah beli mah. Yang menakin jero mangku ijo-ijo. Banten kok ngelak. Tadi jero mangku kan ada beragatang. Yén diajeng Ida Dwagung mula cang takut. Jani Ida suba apadan ngepuriang. Cengakné kéné nah. Pang betikan lek atin cangé, pang betikan sakit atin cangé. Cengakné nyi cakal matiang cang. Kadung ja cang masih nebogolan kalampain cang. Cengakné kéné mati. Beli. Mara tiang rasa, Beli. Beli sing demen ke tiang, da tiang kénéang, Beli, da tiang kénéang. Lak, lak. Nah, kadén dija lak. Cang selaé lekan, Dek. Nah, yén Beli sing demen ke tiang, depang dinané jani tiang magedi, Beli. Kéwala. Né busan matan tiang nepukin pican, Ida Anaké Agung, to tiang bang, Beli. Pang ada séwang tiang motor magedi, Beli. Nah, wah, pican Ida Dwagung, to ketagih urusan pis élah. Pis dadi gawénin. Banyan kencang apa adana sakit ati, sakit kenah né. Né. Né, to. Wis jenik-jenik pang ada séwang tiang motor. Konyang. Né di kantong, né. Beli sing demen ke tiang. Ida dané né makejang, ngedékin tiang suwiré tiang bajang-bajang beling, té jani. Pokokné kal pepes tiang belingan apa munan. Yé, iben. Yan sing kéné caran cangé, dija bakat pis Ida Anaké Agung, ci jelema lengeh, ci ngabana béndak mablanja mara ya kagé cang. Nah, sumaga panakné no. Dong duweg masih ngelah daya. Magenep pesudayan ki. Hei, acekel man. Oh, ya, dong daya bareng-bareng. Dong kadén ja cang gén uluk-uluk ci man. Dong kayang Ida Dwagung pelut masih ban ci nguluk. Nyanan bangké bangkaté ya. Wéh. kéné ben cai mikatin pesilahé. Pang padem tan keni antuk titiang ingetin ipun. Pateh, Bro, mai ja. Sapunapi? Gelah sing mapisalah. Yén pradé cai ada tetujon lakar ngalih pipis. Wala kadasarin ben keneh rahayu. Bagong Putra. Yan gumanti ledang sapisan titiang lungsur jinah. Apa gelah taén sing mapaica? Wala krasa ben gelah ta. Yén juang tamengané yadiastun gelah sing taén nglelana ngumbara désa. Sida ben gelah ngrasang tamengané bara jagaté liu pakéwehé. Alian-alian guminé kéweh. Rumasa tan simpang kadi runtuh wecanan Ida Yaji naké lingsir. Sinawang, singgih yén tekaning yuganta kali, tanana luih saeng madana. Yén suba gumi katekaning Kali Yuga ya tekocap. Gumi katekaning yus kali sengara, alikan Kali Yuga, asing kakernep tur kakatonang emas, sing ada rasa luih utamang tekéning arta brana emas pipis itu. Itu nyén. Nih. Pinaning Guru Taru. Mengan jani rumasa gelah inget tekén paukudan. Antuk napiné puniki, Dwagung? Rumasa pakrimi karjanané ngraosang. Yén diarep gelah dong suba rasa tan prah bakti idep kéné kuala. Subané gelah ilang. Kurin gelah ya bani ngraosang tekuna gelah pianak bebiar. Nggih. Sapasira matur sapunika ring linggih Cokor I Déwa? Jana liu timpal-timpalé punawa. Gelah suba, pang kuda-kuda nguningayang atur ring nak lingsir. Unukan urupakan gelah. Ning arti pupudan gelah. Sinawang, indikan Ida. Tan wénten, Dwagung. Sainget titiang napi wastane ngiring pamargin Cokor I Déwa sampun saking alit, Ratu Dwagung. Tunggil gelah matur. Ida setata ngraosang. Ning, I Déwa sing nyandang nawang paundukané to. Mapan kondén masané. Bin pidan yén suba galah, suba panamaya, I Déwa nawang nyén ngardi papudan I Déwané. Sang sapasira ugi pinaka guru rupakan I Déwa. Sing ada I Déwa nguningayang atur, aji nyadia lakar ngraosang, midartang, nutur ngragan I Déwané. Inggih, jeg becikan, jeg paseringan nunas ring Ida Nak Lingsir. Ini apa dipatuh ngitung ning Ida olas tekelan. Jani lan tangkilan ka puri, cai matur, mangda medal Ida, disubane Yaji medal, gelah matur, yen pradé tamengane sing kadaging atur gelah. Jak magedisan uli dini. Inggih. Ngurang-ngurang lampah nyak dija. Ngal-ngal meh. Pidaging titiang naga. Mamitan lugra matur sisip Ratu Ajeng. Pinih ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Duaning rumasa titiang ring sikian iwang menawi teng ugah wénten aji malinggih ring purian aji. Sinampura ya. Tumudiang cening matur kapining aji marasa iwang. Sing, yén nyak cening tangkil kapin aji, nyak cening pek kapin aji. Aji nyak lega tamengane. Liang ajine sing kena pen aji ngantiang. Yén nyak lantas cening setata ada lantas ngokin aji. Nah, né mula tetujon ajine ngwentenang anak putu. Suksmang titiang. Men ada apa mirib ada ane bakal tunas ajine. Né parekane tangkil kapin aji. Kaping ajeng titiang lungsur kapongoran. Kadi atur titiang sane sampun lintang, Aji. Yan gumanti Aji ledang, yan gumanti yukti Aji suica ring sikian titiang. Siapa sira ugi guru rupakan titiang, Aji. Melet manah titiang mangda tatas uningin titiang. Mangda nenten saterusé titiang kinucap pianak mapinjar. Guru rupakan titiang sane ngardi sikian titiang sapasira, Ji. Sajaba mirib anak iri kapin ukud dane dewa ditu ngudiang cening kaalokan panak mapinjar. Yen kene cening sing mirib ngugu, nu mirib cening sangsaya kapin linggih ajine anggon cening rerama dini. Kemudian setata nakonang buin kowe aji ane ngrupaka I Dewa kenken. Sing I Dewa bakal ngugu. Sapuniki, Aji. Ken. Rasa pang tiga pang pat titiang uningayang atur. Taler Aji tan ledang. Janten sampun kamanah antuk titiang, Aji tan sueca ring titiang. Nggih, malarapan puniki. Mungguing ledang Aji sane sampun lintang ngupapira sikian titiang. Iriki ring Siwa Dwara linggihang titiang mohon. Ramengan puniki rumasa tan sida antuk titiang malih. Lungsur. Titiang bangayang lungsur pamit, Aji, Mitar. Weh, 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 ning, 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 ning. Ah, nang bener matur. Ngambulin sok wek, wek, payu dewek, kemudian ngambul. Gusten kene cai nguruk-ngurukang. Tan wenten, Agung. Ning, nang mai. Nang do keto. Yen jani cening matilar uling ngalih aji. Apa kemon ajine suba ngangsan lingsir? Nyen cagaran aji bakal glanting aji sing ada len. Nah, I Dewa ane patut bakal glanting aji. Nah, ne mirib bang aji suba pranamaya masih tamengang jani pinunas ceninge apa mawanan. Aji uling pidan ngeledang ngebangin ragane dewane, paundukan ane ngrupaka ragane dewane. Nah, jani mapan lektekan aji suba madan ratep gisi cening buat kebisan ajine. Daging aksara suba telah pen cening. Tamengangne. Nih. Ane patut jani petegatang aji kapin I Dewa gelarang cening. Ane bakal anggon gelar sekama-kama. Tuh. Ne paican ajine ane madan Kidung Pamungkas. Tuh mula penelah. Sing ada yen patutne bang aji sing cakup I Dewa mula pianak aji ane sayangan aji. Ane patut mula I Dewa bakal nampi paweruh ajine tetonan. Nah, ne jani kene. Aji sing masih melihang I Dewa, putran tedung jagat adane, sing lantas cening nawang kawitan apa kemone. Sinah bakal pati laku, pati kapluk pajalane pelaksanane di gumine. Tegarang ja nyen ja engsap kapin kawitan sing nawang kawitan jak penyah latik. Buku ja baos ajine. Sing aji melihang tamengang jati nyen. Ada ning, ada. Malarapan punika sampun. Mangda gumanti prasida galang apadang manah titiang. Wekasan sueca aji midartang sapaindikan sikian titiang. Kala rika sida taler antuk titiang kacunduk ring reraman titiang. Menawi ta sueca kawine wenten galah mautama, kala rika titiang mawali nangkil ring anggan aji-aji. Tuh, suba ane aja pangaji. Dong san yen cening sap kapin ngaji. Nenten. Nih, kene, kene. Ane ngrupaka ragane dewane ada. Sing jaji nyene ada mula ajine dewane. Sakéwala joh. Aji masih sing nawang gumi Ida Totonan. Ané madan Pasir Putih. Panegara Pasir Putih. Bener. Main jenengé té. Sangkaning da nawang aturan. Lektekang aji lantas kawibawané Déwa Durgasana nu cerik nu barak. Ngugu aji mapan macihna uling kawibawan jenengé mula putran telung jagat. Manut atur Denawa, Pasir Putih panegarané Déwa. Nah, jani yén I Déwa srek, mu I Déwa. Menawi ta, malih pidan titiang kalugra, kapicayang galah, pacang mapamit ring aji, paruruh guru rupakan titiang aji. Pamit lugra matur sisip titiang Ratu, Ratu. Dumudiang dadi mara, bibi tangkil marep kapining gelah. Kija dogén bibi uli tuni? Yukti kasihan titiang tangkil. Ngaduk titiang tangkil ring Ida Anak Lingsir mumpung ka puri mangda tolit polih ja matur ring Ida Anak Lingsir. Samaliha beko titiang Kundayana drué ngreres sekar, panggih titiang Cokor I Déwa ka jaba. Punika raris titiang mangda polih ngiring Cokor I Déwa taler sapunika. Wénten napi dados Cokor I Déwa ngraga medal? Kaki lunga kija Cokor I Déwa? Dot dadi kayun gelah bakal mawirasa kelawanin bibi. Sakéwala, ngiring gelah bibi. Ngiring, ngiring, terus. Né subané sanget ulati gelah. Kadi rasa sing ada nyén pawacanan Ida Anaké Lingsir. Ngenikin ukodan bibi. Sakéwala bibi setata inget kapining geginan. Kapining gegaman bibiné dadi wangsu dini di pesat. Rasa mon kadi rasa gelah. Mirib bang gelah siu nyén ada panyeroan. Mirib sing sida gelah ngalih panyeroan ukodan bibiné. Setata subakti bibi ngaturang ayah di pasraman. Aduh, Agung Istri. Sampunang ya Cokor I Déwa bas banget ngajum kadi titiang-titiang. Mawinan prasida duk titiang ngaturang pangubakti asapuniki ring Cokor I Déwa. Kan sangkaning ledang Ida Anak Lingsir, ledang Cokor I Déwa, mapica ajah ring sikian titiang. Punika mawinan prasida duk titiang ngaturang pangubakti asapuniki ring Cokor I Déwa. Kan sandang punika banget. Bibi, inggih sapunapi? Disubané kayunin gelah. Dadi nyak saja adung. Baktin bibi kelawanin pasuécan Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Dumadak-dumadik pedaging kadi asapunika. Sebinan Ida ledang mapaica ajah marep kapining bibi. Ida ledang masih mapaica lungsuran. Né sanget pangidih gelah. Pang prasida nyén sahananing ajah-ajah ané kapaica. Lep di genah bibiné. Turin pang prasida masih bibi ngelimakang marep kapining timpal-timpal bibiné di jaba. Tuh né sanget ulati gelah. Inggih punika tan sandang Cokor Déwa sumania. Yén diamunika paican Ida Anak Lingsir, dumadak-dumadik prasida antuk titiang ngincepang ring manah pacang limbakang titiang ring panyeroan-panyeroan drué maka sami pun mangda uning napi ja pun tunas tiang ring Ida Anak Lingsir. Panyeroan-panyeroan drué mangda uning taler tan sandang sumania. Pang kéto suba idih genah bibi. Sakéwala né jani bibi. Kayun gelah bakal marengin pajalan bibiné kembung ka taman ngalih bunga. Sambilang gelah malali. Cokor Déwa pacang sareng. Bener. Sampunang ya, yéning sareng sira raris ngemit Ida Anak Lingsir. Banggiang ja titiang ngreres sekar malih ketik mantang. Bibi, punapi? Kemudian dadi bibi buka kéto. Ditu di pasraman kadén uli ada wang jero. Ngabih ibun gelah. Depang gelah bakal marengin pajalan bibi. Yéning sapunika malih jebos mantukan duka Ida Anak Lingsir. Sapunapi yéning tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir nglungsur mapamit mangda Ida uning sapunapi? Saja masih bibi. Pang sing nyén Ida paling ngrerehin ukodan. Yén kéto paling luas saja. Terus tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir. Ratu Ibu Agung, sadéréngé titiang pacang matur ring linggih Ibu. Mangda nénten titiang keni cakra wibawan Ibu. Aksi yén sembah. Ngadeg Déwa Sri Ayu. Sembah bakta ni Déwané trima Ibu. Né Ibu uli tuni. Déwané. Kénkén baktin I Déwané kapining ibu? Apa kenulus baktin I Déwané, apa sangkaning saking tuas kéto nyén kayun ibu? Dados ibu sampun saking wénten iriki ring aksamayang pisan titiang. Dados ten maha titiang ring sapangrauh. Aksamayang titiang. Cening Ayu Déwa. Titiang. Sanget pangidih ibu kapining I Déwa. Parindikan napi? Yan diamonéné kapradnyanan I Déwané kaduegan I Déwané. Suba andel ban ibu. Kéwala élingang ragané né. Sapunapi? Amun apa ja dueg I Déwané. Amun apa wikan I Déwané nu masih kuangan né. Buina yén dadi ban I Déwa, I Déwa wicaksana dueg. Da anggona kapining déwék I Déwané dogén. Yén dadi ban ibu ngidih, limakang kapining nyama brayané né. Pang ada tulad tuut. Buina pangantungan ulun anggon ibuné tuah I Déwané. Yén dadi ban I Déwa ngidih. Sapunapi? Taki-taki ning ciwaka, guna widya. Wisaya 20-kin ayusa ning. Napi wasta kénten, Ibu? Dados titiang nénten uning. Dini suba sengka ban ibu ngamel ragan I Déwané. Mapan I Déwa suba madan umur 29. Kaliputin déning sarta timirané. Buina disuban I Déwa umur 29 né. Sapunapi? Rasa sengka ban ibu ngamel déwék I Déwané. Buina suba patut I Déwa naki-nakiang déwék. Nyén nawang buin pidan ada I Déwa anak ngugu né. Pang sing nyén ibu jumah kaupet kapining nyama brayané. Yén dadi ban ibu pang I Déwa dadi tetuladan ditu di gumi. Kalintang suksma pisan titiang nampénin sapunapi pawecanan. Kasidan-sidan antuk titiang. Titiang pacang mausaha. Dumadak-dumadik prasida titiang pacang mamargiang. Kapitulung ibu titiang. Suksma ibu nampénin. Pamekas nyai penyemang. Né jani nyai nyén suksrahin gelah bukan gelah. Né gelah nang lekadang dogén. Pamekasné nyai, setata serahina ngiringang putran gelah. Apa né ada sing déwék nyainé, da nyén nyai rered lakar ngaturang parek. Ratu Agung Beli. Laksanang Cokor Déwa samandikan pangubaktin titiang. Dumadak-dumadik prasida titiang ngaturang pangubakti. Daging kadi kayun Cokor Déwa. Pamekas sane mangkin. Wenten titiang gegeson sampun ring déwék. Man kayun Déwané lakar. Sane mangkin. Titiang pacang mapamit. Ayat kudiana duén. Titiang pacang macecingak. Sambilang titiang nalar lurang sekar. Nah, sing nyén ada baos ibuné lakar ngorahin I Déwa ngalih sekar. Dadi inget I Déwa kapining geginan. Nah, yén suba kéto, lautang I Déwa majalan seperti ngalan tengai. Nyai panyeroan iringang putran gelah. Titiang pacang ngiring titiang. Suksma gelah. Titiang lautang mapamit. Terus. Ping keti ja titiang numitis. Mangda polih ja titiang ngaturang pangubakti ring Cokor I Déwa sampun ring Ida Nang Lingsir. Yén tiang ledang. Sing dadi pengseh ngalan tengah. Ngiring pejalan, ngiring lurus, ngiring, ngiring. Jalan. Tumben jani bungané ané kemang, makejang tegeh-tegeh. Samian tegeh genah ipun. Tiang mengalih. Mangkin sapuniki, yadian betén sekaré sedereng titiang bersih, dereng titiang manjus, Cokor Déwa durung masiram. Purun kan titiang langap-langap iriki ring Udayana drué. Saja, Bi. Nggih. Aget Bibi enggal matur kapinukudan. Yén sing kéto, dong sungsat gelah kapinudiana. Sapunapi yén ing masiram dumun. saja sedeng melaut. Malih jebos sampun pada bersih, kadung titiang menék dados niki. Ini, ini, dalam, dalam. Kéné, Yang. Cai jak dadua, suba nawang. Gelah tuara taén apa buin lakar nglelana ngumbara désa. Kadi rasa medal ka jaba puri, nglalinan prajana buin kalugrén. Dija tawang apa né madan panegara Pasir Putih. Nah, jani sing kéné pangandikan Ida, yén pradé sing sida Beli Déwa mangguhin kacunduk panegara Pasir Putih. Dumadak suéca Widiné saget nyenekad malu ditu di Telaga Biru. Mapan ditu ada malinggih pinaka ari najiné. Punika pinaka biang ipun Déwa Masih. Ditu Déwa matur dumadak lédang Ida micayang pangandika rumasat pajalan di sandang sida lakar tuut Déwa. Sané mangkin takénang marginé mrika. Sing kéné gelah paling tambengané, cai biasa ja. Inggih. Takon, takon. Dajané kal takon titiang. Yang dija? Di Lebu. Wong Lebu. Inggih, sing kéwanten sampun nang surut-surut. Iya matakon. Yén pradé cai milu buin matakon, teka iya ilang cai buin ngantosang makelo. Jadi dini antosang miring lami. Becikan ja jantosang riin. Nak lupung engkénang ya né. Amonto tegeh punyan cepaka nagih menék ya. Mara orin ngancuk malahip. Nyén men takoning jani. Ancuk. Kemudian gelah ancuk. Ada nak liwat? Wénten. Man matakon. Tan. Ampun malaib napi takéné? Kaukin naké. Nak luluh nika sareng kalih, nagih menék kénten ngalap cepaka kénten. Wéh, raga luh da menék, da menék, ancuk, ancuk, awu kénten nang malaib nika. Kéto apa ngajak anak luh sing pelih to. Enten punapian to? Yén ngajak anak luh biasané sing patut madarsana. Ngraos né alus. Anak luh to demen né alus-alus. Lembut-lembut patawang. Bangras kéto sing malaib ya. Jero nak istri. Ten dados munggah-munggah, meneng, bangayang. Tiang jeng menékin kéto napa téh? Kalingan nagih penékin orin tiang ancuk ampun malaib. Ngudiang anaké penékin. Jeroné meneng beden bangayang tiang mongkot punyan kayuné. Jak kuda? Sareng kalih nika. Dua. Nggih. Tiang pun nak tua. Ampun, ja déréng polih mataken. Pedasinan bajang tua lan nika. Sing kena penledakan yén enteng muané alus jeg pastika nak bajang. Oh, yén kénten kantun enteng muané nak bajang. Yén ba mapipilan muané ngaku ya bajang, jeg gugu tua betul. Oh, yén ampun malepitan nak tua. Men yén doné malepitan don tua nika. Ini kiri gelah aja matakon kija laku, mémé, alih, mé. Iling, iling. Paling, mé. Iling. Ipun ampun napi nuénang penarakan niki, nak ukuhang éno wadah bunga lan niki ampun melaib. Nah, yén kéné ja sedeng melah. Nah, jadi né anggon sarana sarwang nguliang penaraké, nyanan ambilan matakon menawi jeroné maderbé penaraké puniki. Inggih, wénten anggén dalarang mungkin. Sing suba, iya ning lah. Inggih. Sira pesengané menawi ngwikaning sané cén pamargi ngungsi Telaga Biru, yata Pasir Putih. Sing benar kéto? Patut. Saya penawang gelah sing pati juari to. Yén matalang gamlung nguber anak luh apa bin lakar matakon. Ica kadén jang sebengé. Main penarak gelah matakon. Nggih. Cokor I Déwa jagi ngwaliang penarak niki. Terus yang kan pelaé dina ya malih. Malih kadén nang nagih ngancuk nika. Bareng kemo, gelah majalan maluan. Cai durian, nyanan gelah matakon maluan, disubané pada kenal, cai lantas. Nah, Mik. Nak titiang nuduk, titiang jagi nguliang. Oh, aja bareng-bareng. Cai nuduk, cai banyuang kuala gelah kurang malu. Dalem titiang Cokor I Déwa. Bah. Maraga agung raris nguliang penarak sapuniki kampun brengmeng. Kenapa nyana enggal cuan amblem main dah. Mit, mit, har. Wih. Har. Wih, cai teka dini ngudiang. Kan ngiring gelah. Hah? Pang ten titiang terus pelaé bina, yén sampun titiang makta penarak niki ten jag-jagin ipun malih. Sing kéné sing kéto gelah nguliang pintu bos bareng-bareng majalan main ajak munyi duit. Hah? Sané encén, Mik, nika? Pekaruan mabo mako, Mik. Mabo mako. Pasti nak bajang lah, né. Napi nak bajang? Biasa nak tua-tua nika nak odah-odah, dadong-dadong, wau patut nganggén kénten. Biasa nak odah-odah. Nggih, makamen selem, makencrik langah, kénten. Dija ada unduk. Nak odah-odah dadong-dadong apa kancrik kéné. Nang iwasin dong. Kancrik tipis langah misi hiasan kembang-kembang. Misi klengkam né apa Banyumas. Yén dadong-dadong apa kéné sejaba dadong-dadong genit. Dija ada unduk pasti nak bajang né. Hah. Boné pun nak bajang. Nggih, yén nak bajang. Wenang selendang nika becikan silorang, silorang. Bareng ide olas ngasap masuaga silih sing dadi. Jani silorang. Mula jani angkatang gelah dadi. Nak moal nika. Malih jebos teka aris né ngelang selendang niki. Wah, raga maling selendang tiangé. Bener pepes tiang kelangan jemuan kén jeneng aris. Sekala cai dadi saksi gelah nuduk ditu. Napi nuduk nak jemuh drika? Sing ada kéto pasti betén jemuh ampuang kénangin menék laku gelah nuduk. Ija ada unduk jemuh betén menék nika. Menék. Sapuniki antuk. Yén repot tangga yén nénten waliang niki. Jagat Pasir Putih ten uning. Ten tekado pamargi. Yén repot ina, Sing gogolan apa? Inggih, gogolan durus raris. Becikang jeg entungang niki ngudiang makta kénten. Mangda ten lantut pamargi. Yén gelah ngaba selendangné, repotina gelah bogolan. Pasir Putih panegarané sing tawang. Inggih. I Aji pun gelah sing tawang. Patut. Yén entungan, selamat perjalanan. Inggih. Neked di puri sing kuang selendangné. Nénten kirangan sapuniki rauh ring puri. Waktu gelah. Nang dumadak suéca Widi neked di puri. Suéca nak lingsir nganggon gelah putra sing kuang selendang kéné. Patut jeg entungang nika. Nak ngudiang narik layang nika. Ngudiang ngalih gaé barang luung-luung, entungan. Dan kayun toko ring entungan nika. Entungan. Nggih, niki dadi entungan titiang. Entungan. Malih jebos teka raris ngelang penaraké niki. Hah? Wah, raga nyemak penarak tiangé. Penarak tiangé nak bok misi pipis kan kadang ada. Kéto. Yang titiang anu wedah. Sing misi pipis ya ngaku misi pipis. Patut. Jangan pai tuduh sing manapa. Nggih, dadi entungan titiang. Entungan. Tentu makta kok kénten. Man, nuduh-nuduh barang-barang jelék. Nggih. Ayo neng. Entungan. Kemudian duduk, ah. Ke dalam. Dalam. Biasané kéné, yén ada nang ngaba selendang kéné apa bin boné miik. Gelah bani mastikang nak bajang lah. Yén ada ja penarak, cerik, to bucuné wéh. Biasané nak dadong-dadong apa? Nggih. Lacuran titiang ya penarak brengmeng keniang titiang. Kadung ya dadong-dadong ngelang penarak niki kalajak tiang ngelocok. Wéh. Oke lah, Bu. Mriko, mriko. Wani sakit benar sih, Boy. Ngalih tongos sing bisa ngelek-lek di tengah jalan ngoyong. Masa coblok jelema buntar kéné, bungkat jelek kopok. Jelema wani ngapa kéné né? Keliat-keliat sakit masih bangkiang. Pipi nomplok nak kéto. Nggih. Kok tan bisa ngalih tongos? Pedalem, Pi. Pedalem. Sinah suba sakit bangkiang. Bangkiang pun bang sakit. Pipi sing dadi mabeki kéto, Pi. Mau ngajang kenapa kéné? Cité belodoro. Sakit. Pi, pedalem nak kéto, Pi. Pedalem? Men, suba sekala kéto, sinah suba sakit bangkiang. Apan bibi pelih adan. Apan ja sing bibi nyelapang. Pastika suba bibi pelih. Apan bibi nomplok nak kéto. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Né jani kéné. Nak muani. Yén pedih lantas kal kudiang. Inggih. Né jani suakang déwék bibi ngidih pelih nak kéto. Titiang ngidih pelih kéné to, bener. Purun titiang. Tunggu tiang men sing bani. Duda titiang malih jebos nak muani. Pun gedeg malih jebos. Bibi ngidih pelih. Jero. Pelih saja tiang nomplok ragané mara. Kudiang mana ragané sing bisa ngalih tongos. Ragané ten iwang, tiang pelih. Tiang ngidih pelih nggih. Ampunang nunas iwang, tiang marasa kenipan tiangé pelih. Sentengan margané tiang ngoyong, tiang né pelih. Lah, nak ngalih tongos. Nomor dua, tiang inget né madan Tat Tua Masi. Jero satmaka tiang, tiang satmaka jeroné. Yan kayun raga sapunika becik. Tiang dadi manusa, tiang nawang paras-paros sarpanaya salunglung sabayantaka. Becik nika. Sing nyanang ngidih pelih. Pang nyak luung. Puniki antuk nggih. Pang nginep, Pok. Tuh, diketok. Tanya ipun angge ngidih pelih, pang nginep, Pok. Amat jano né ngalih gaé né. Kadén nak saja melah-melah anak. Yang jadi istri. Kenapa? Ya, ya, dong isi, dong isi, dong isi. Ampun, dong isi. Kéngkén niki? Jero anak. Hah? Mawanan tiang nomplok ragané pensat tiang melaib. Sobat tiang wénten nak ngener wau. Jeroné niki wénten anak nguber. Inggih, jero. Tiang takut. Né nguber né namanya apa lalu? Nggih, namanya. Hei, depan tiang ngilonin raga aku. Nah, apa nih, konen apa-apa, apa sakit? Tiang prama béla kén ragané. Pokoknya ampunang kéweh, swear. Ampunang, ampun daging kénten. Pokoknya tiang prama béla, tiang bani di sandar beguling. Eh, sandar geledek, yan sing tiang nulungin ragané. Yakin iki. Bani, dija lakon ada bakar, Wak. Aduh, ampun, ampun. Mai, keluar ke tengah. Tiang nulungin ragané. Jadi nyak nulungin tiang. Bang nginep kok nah. Uber anak tumor jejak. Tiang takut niki. Nulungin tiang niki. Dek kéweh. Pokokné tiang nulungin ragané. Inget ah. Nginep kok. Hei! Percuma ragané muani no nguber-nguber anak lo. Yan saja wanin jelemané dilawan kékénaké. Uling pidanan, akudang tenas pinang suba abang. Dados kéngkén. Nglawan niki bani apa sing? Hah? Langsung bani. Sombong iya mau. Kéngkén saja-saja maidep bakal nentokang kawisésan. Apa artin kawisésan? Kawisésan punika artiné kesaktian. Bakal nyentuh kesaktian. Hei! Yan iba makitepun anti anak. Tunyel iba enak. Terus kénten. Yan sing tunyel dong nyapun. Pesuang jani kediran ibané. Nah, jani nah. Rasané. Mungtuh, mungtuh. Jero, sapunapi jeroné puniki? Jero. Rasané men kéngkén. Maan ngalih patulung saih moné. Amonto siteng ya suba pungkat. Kaling kéné raga luh-luh, aluh tiang mungkatang. Iwang ya tiang wau sampunang ya nika bangetan. Sapunapian, antuk jejeh tiang kaliwat. Sané mangkin tiang mabalik nunas tulung ring ragané. Pedalem panika nyelepetin di tengah jalané. Kayun ragané mangunang. Wah, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yan suba nyak masuaka ngidih tulung, kal tulungin. Nggih, bangunan jebos. Sing ja kal mucing nak ngidih tulung. Nggih, bangunan. Nah. Jani tolih. Sakti pisan, nggih. Dados ten nyak bangun. Kéngkén niki, adi tilem mapleges. Kéngkén ragané niki. Sing nyak nulungin tiang. Sing ngidang. Sing ngidang, sing ngidang. Sing ngidang mangunang. Sing ngidang mangunang. Adi sing. Peplajahané nungkak. Bisa mungkat angkén. Mangunang sing ngidang. Mené mangkin kelamoy. Eh, da misi macanda kéto, Prana. Da ragané nén kedék, da ragané nén demen. Yadiastun Nanika gekat, yadiastun Nanika mati, tiang sing sebet. Yén kanti Nanika mati, tiang kar melapor. Ragané kar gogolan. Ditu, di tengah kerangkengé pesuang kesaktiané, nah. Nén malu, da raga kéweh. Terus langsung mundur nyapa jero peték. Oh, ya, pepelajahan tiang bisa mungkatang gén. Ini kudiang né. Yang nak ngajak timpal. Bukan ngajak timpal. Ngomong. Oh, kemudian, kemudian timpal. Yang tukang pungkatang né timpal, tiang tukang bangunang. Oh, pang sing didian ngalih gaé, mungkatang didian, mangunang didian. Sing sébanan né ngalih nampilang sesantun. Oh, dadiné né kesaktiané bebagi gitu. Benar. Timpal raga nika bisa mangun. Oh, jani mai matuaka ngidih tulung. Nggih. Yén bo nyak raga mai matuaka ngidih tulung, bang apa ngidih tulung urip? Bin, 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 Jun. Tulung urip mangunang to ngidang. Paman yén sing tulungin pang urip, kéngkénang bangun. Sakti nika sakti. Oh, mai, mai ngidih tulung. Di, sinah saja buka pemunyin aku. Iya, dong kan, buat sakti aku pun timpal. Bi, madak ja pang jagi nak nika ngidang mangunangé. Pedalem nak. Mangkin sapunapi nika Cokor I Déwa nah. Bibiné ngudiang dadi kéto. Duh kadén bibi nomplok nak ketemu atu nih. Ngudiang gelah urip, duh sing nyam. Kan kayun. Ning ida tulung kan mama jujak, dong sing ngalah rebut buyung nah. Nggih, nggih, nggih. Jero. Jero. Gaya gén. Mara sakti jitné urip ngajak ngomong. Angkat raga sing milu sakti. Yang milu sakti kejot bol penyam melontot aja. Agem gén. Ngomong istri. Pasti di tiang tetanggian niki metakon. Tadi gitu. Gaya gén. Ya nak sakti mulan kénten milih-milih. Cokor Déwa mrika. Sangkaning Cokor I Déwa nika nyak nulungin titiang kakanggiang mriku nah. Gelah sing juari. Aduh, tan juari, tan juari, tan kelisan gegeh nah. Aduh, titiang jejeh niki. Yén kéto nyak suba gelah nika, pedalem gelah bibi. Nggih. Kéwala tongosin gelah. Sampunang sumenia titiang ja driki. Mrika nah durusang. Bani gelah bibi. Aduh, purun dados nénten. Gelis. Gaya gén. Mara jegég kemun mokin, mara nyak maglibeg, ah. Agung istri durusang, durusang tuh. Nah, nah. Nawegang. Dados sapunika. Nah, nawegang titiang. Kadi baos timpal ragané sané wau punika. Jaki jeroné sakti. Jaki ragané sakti. Jaki. Jaki. Yén asapunika, demen manah titiang. Kéwanten, mangdané sumeken antuk titiang. Inayang mabaos. Dados kénten, inayang mabaos, mangda sumeken antuk titiang. Dados sapunika. Wah, né sing bo ngerti. Asal nak kolok sing bisa mamunyi. Aduh, nak kolok iki. Kolok sing bisa mamunyi. Masa moné bagus né kolok? Oh ya, karuan kolok milih bagus ya pada. Kok kadung tepén kan kolok, eh. Dalam tiang, dalam tiang, untuk bagus nak kolok. Bagus ini. Pedalem. Yén dia muda bagus kok, Ban. Masa kolok, kolok. Yén yukti té nak nika kolok. Cokor Déwa tan sampun uning mabaos sareng nak kolok. Gelah sing bisa, sing raos cak nongkrong. Ya, wau dua. Bibi bisa. Nggih, titiang nak sering ngontrol ring bibi. Yén kéto, longan bibi nggih. Yang nyai ngomong jak titiang niki. Kemudian mencoba nuhun nggih, coba. Sajan kolok né. Oh, kal ajak menék tuun. Men apa tuun? Aji duur kan latihan. Kan apa dulu? Oh, yén ngidang mangunang né nyanan ajak bubuk. Ada anu kéto artiné. Jadi kéto. Bangunan to pasti setengah jalané pules, nyanan ke jumah bang pules kéto. Ya bubuk. Tulungin ja tiang jero. Yén jati ragané ngidang mangunan nika. Napi ja tagih ragané? Kal bang tiang, kal bang tiang upah ragané. Yén jati ragané sakti, ngidang mangunan nika. Jati, yén ngidang mangunan, bang tiang upah. Nggih. Oh, bang upah. Oh, apa mulih? Oh, bang anti baak. Nya. Sayang. Nya mangunan. Ya. Bangunan. Ah. Nya. Napi upahné? Ulian raga timpal tiang ngidang mamunyi. Aduh. Tiang lalai nu sakti. Ulian tiang nyak ngomong. Saya mamunyi. Aduh, terus, terus aja. Jero, jero nak bagus. Terima kasih nyak mamunyi. Tiang milu sakti dadiné. Eh, jani kéné nah, ulian tiang ragané ngidang mamunyi. Jani tiang tulungin. Bangunan jebos nika. Nyai ngalang kekeh pananaé nyanan. Eh, adi biar konslet. Wah, nak mula kéto yén naké kolok nak kebiat-kebiut. Oh, mula kéto. Banyak lancar pasti munyi sampunang nangep, ah. Ngangen bibihnya pun mamunyi. Eh, apa kadung nyak ngang ben jebos pesu munyin. Oh, sampunang ja sapunika. Yan menika berat né nak niku. Ayo ragané nulungin tiang bangunan jebos niku. Aduh. Eh, kok jejeh, kok jejeh, bang, bang di sini nak ngalih setruman. Hah, kéngkén? Nak ngalih setrum. Ngalih setrum, ah? Oh, bang kadung nyak terus mamunyi. Oke. Aduh, keras setrum, ah. Banyak mamunyi, ngalih setrum ben jepok né. Isi, isi ben jepok, isi ben jepok. Aduh, sampunang ja sapunika. Tulungin ja tiang. Oh, nika. Nika timpal tiang. Kenapi? Ini nika anggén upah. Nika anggén upah. Eh, mapilih saja ngalih upah. Mémé, ajin koloké tawanga milih lagi upah. Aduh, saketian ngalih upah. Tiang sih sing bani. Bakat tiang orang emang, orang nyak, nyan nika tan kayun nyak, tiang man ban tiang. Eh, tarin tiang malu nggih. Kéngkén, Ji. Cokor Déwa kocap anggén upah kayun. Wau nyak mangunang niku. Kéngkén, Ji. Né tegelan lagi anggén upah. Sajang buka kéto. Bi, kenapi? Ngudiang gelah menti. Bi, nggih kayun ja sapunapi. Aduh, yan menika bagusné nah. Yan titiang té kang ya jepoké nyak titiang. Yén kéto, ayun. Eh, orang dogén suba gelah nyak. Jati? Sajang. Eh, eh. Orang dogén suba tiang nyak. Nak orang nyak kéto ben misi orang dogén. Iya, nyak, sapunapi. Ah, pradé sapunika, ngiring sinarengan ngrastiti. Sira uning, malarapan pangrastiti sareng kalih, sida punika mawali kadi jati mula. Durusang, ya, jati. Nggih. Ragané. Terus, terus. Mangkat ya, Bang. Dumadak-dumadik prasida. Sampun dados ngawit puniki. Sampun, sampun. Inggih, inggih. Ngiring sinarengan. Ya, ya, nyareng. Ah, gamel, gamel. Nggih, becikang isiang nak kari inyut ya ingin. Wéh, wéh. Lalan yo man ngalih gaé. Kedah, konen kenah, kok bisa ngalih gaé? Wéh. Kéngkén. Nginep kok, nah. Inget pas yo lagi nginep. Sampun angja kénten, belum bayuné. Tiang nyela pules. Eh, doa jum, doa jum. Ya, monto sakit ini kan ben pules. Nyentuh. Tawang nih. Tawang. Biasa tawang. Dengan tawang. Yang kan tawang. Nih. Nyama. Menyama ulian nyén. Do mabet-mabet. Mara nak sakti akuin nyama. Mara nak sugih timpal. Yang sing menyama. Sing menyama. Sing. Adi ngaku tawang ya. Semeton. Ini tuwek deh nak ngalih gaé. Pasti uling tunian wong ngrijikang daya, wong maitungan ngaé lampah. Pang maan ngalih gaé, pang luung buat ni malampah. Bedaya kéné mah tunian boka kalin. Bi, Bagong Istri, yén kéné té pariundukan. Sinah suba naké jaket patuh daya, patuh pai. Inggih. Kemudian ngrasa segar. Ngiring, ngiring, budal, ngiring. Mangkin ngambil penara. Penara. Bilang. Bi, nang da bibi melihang gelah. Punapi menang? Berag sing tawang gelah. Ibu san itah gelah ngalih penara, kadén gelah bibi men mulu. Mriki niki menang, menang, tidak menang penara. Jelema niki jelema telah. Sakti orang ibané, ririh orang ibané. Man bisa mungkatang timpal kén bisa. Awaké monto gedé ngaba penyakit sing bisa nyegerang. Kéngkén dia té tumor ganas to. Oh. Angkel dia tiangé betah nyén nyakitin. Nyén nyakitin. Ragaé nyakitin. Awak-awak bibi. Yén sing raga ngelah penyakitin ngudiang betah dia tiang. Ya, koné nyakitin. Sampunang awak-awak nggih. Awak-awak kén mamunyi. Bang mabukti. Jani kal pesuak. Nah, pang tawang, apa ja penyakitné né, pang tawang pesuak. Nah, tolih jani. Nah. Botolé, nyén ngelah penyakit itu. Sajan, jelema. Jelema, semangat, né kemunak tuh, kéné né. Lo, sapa nang ngalih gaé? Kéngkén sing ngelbang. Kalangon bukti. Jero, mrikiang penarak tiang. Mainan. Mainan. Kéngkén né. Mrikiang. Main. Main. Ah. Aji-aji bagus kan celekotok. Mrikiang. Bang yang pun. Coba, Bang. Bang yang pun. Di puri tan kirangan penarak. Jemak. Kalau nang nuduk nguliang besapikan. Sayang. Oh, jeroné nuénang. ten dong amah penarak meh sedekah. Paling kéto, penarak boya di ijin né, udang tut cuma pen-pen uling dunian. Ilung penarak anggon wadah tanu. Ngéngé ragané nuénang jaga ambil tiang tadi ngemetang penarak kéné ya. Nah, wang dong. Pun sué pisan tan ngrereh sekar niki. Pun napa ngrereh sekar? Yén niki namanya kepetek cokor déwa niki namanya. Ini, ini, udah, ini. Nang lén malu, Bi. Napi? Penarak bibiné suba lakatang bibiné. Saja malu. Selenang gelang, kejang. Mrika nak ambil gelisang mrika. Saja malu, udah. Jantos malu, gelang. Ini mau kado-kado. Apa sih, Man? Sing nu selenang gelang. Mari, sing, Bi. Ini begelang gaéné, ini begelang gaéné. Menawi wénten icalan. Wénten. Ibusan tekén pesan sangketang gelah di carang kayu. Né jani sing mungkin. Napi, Cal? Napi, Cal? Lilit tiang ical. Punika napi? Ada niki oleh nganggo mancung tiang dengan pengilitan. Tan kénten, Kang. Boya punika. Terus napi, Cal? Kénten tiang. Kénten tiang. Oh. Baju kutang. Baju kutang, nawang. Eh, tiang manuduk. Eh, niki napi lho? Baju kutang. Man napi ilang, napi ilang? Baju kutang. Niki dong to boya né sing napi, Cal? Iki ragané kena minggu. Wah, pedalem tiang ragané bangsa nyanan mulih kan ngidang ngampakang kori. Koriné makancing, tiang manuduk. Saja raga kunci, kunci. Wis sing ngemalik, ya ambil cek putin, Halo, putin. Anu, ini. Jero niki yang jero. Diambil cek selat ya tanah. Tuang gayané banyak kena jemaah, bin bongkos yo. Banyak ditu luka. Bising banget. Iya, iya. Pipi nagih. Titiang kalangan Cokor Déwa sampun ten. Tiang belah jani. Abang Istri, menawi pun mulian kebelet niki. Yang lah tunangan kakuang melian selendang dan ngelah pipis, terpaksa maling selendang, Mih, mih. Tunangan selendang. Kemudian angkut penting menista. Yén sing gitu, yang maling. Jero. Salah tampi nah. Tiang tuara taén nyumbungin paukudan. Yén kebates selendang besi, ngemang gelang sing nyandang kanti maling. Yén kulo tiang saking nyak, meli koblah tidak. Yang sing sombong, nu batak koblah, yang satak tidak meli. Yang belah. Eh, nang jeda macanda kéné né. Sampun napi kayun jeroné puniki, tiang kéné? Mangkin ten sami niki. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng sinampura. Jatinipun samatra boya wénten manah. Titiang pacang makardi ten rahayu. Napi malih pacang purun? Yén sampun dah, dados selendang uliang-uliang, dados. Mangda pastika antuk nguningayang atur. Sira iring titiang puniki jatiné. Sing ada. Sira. Titiang sané takénang jero. Wastan titiang. Sira. Wastan titiang. Tiang Purbasari. Ah, pesengané Diah Purbasari. Paman nika nénéng delikan Diah Purbakala. Nawang yén betakon apa. Diah Purbasari. Sira. Ragané mangda uning puniki Gusti tiang, tiang panyeroan. Budaya. Nggih, adan tiang Luh Cablek, adan tiang. Mungguing panegarané puniki. Mangda ragané uning. Puniki sampun wasta pasraman Telaga Biru. Wah, aduh. Biru. Pinaka masih mulai. Ari Ida Aji di Banyu Biru. Ini. Kéné, Adi. Sampunang asapunika, Adi. Aget ten wénten panjak mangé, no. Oh, saja ragané nyemerang linggih Gustin tiang. Becik anak matur. Mirip Nyai tuara taén karuntuhan bisama ring Ida Anak Lingsir. Sabinaning panegara Telaga Biru. Nyai tan ningeh ada panegara Banyu Biru. Yén parindikan panegara Banyu Biru, uning titiang. Irika wantah semetonan titiang. Pinaka putrané Ida Anak Lingsir, beli semeton Ida Déwa Ratu. Beli Semara Pradipta. Sapunapi? Puniki ta jeroné puniki. Beli semeton titiang. Cokor Déwa sesuunan titiang. Yukti kadi sapuniki. Nggih. Kurayang matur. Tunas sampun. Sampunang atur Ida Metedoh, Ida Yari, ngadeg-ngadeg, Agung. Yang parek duduk, tak nuwun, kalau. Luung asané yén badé I Déwa matimpuh tur parekan diri maduduk. Li. Agoné pasti parekan, no? Parekan itu. Ah, bangi saja sing kena kan inget. Kira ya tawang nyen. Ampurayang pisan titiang. Duaning sané wau, iwang titiang matur ring linggih. Yuktiné titiang ten uning ring angan beli. Nembé mangkin beli ngrauhin titiang mriki. Beli tan mapisalah kén Déwa. Sangkaning ngamong bisama, kanti lantas beli neked rumaning kacunduk ngajak Déwa. Kapertama utamaning syarat sané ruruh. Saktiné Déwa, naenan menawi miragi panegara pasir. Yén paundukan panegara Pasir Putih punika, naenin titiang miragi. Marginé punika uning Déwa. Yén parindikan margi, titiang ten uning. Sakéwanten, Ida Anaké Lingsiripun titiang. Nah. Majanten Ida uning. Ipun Ida patut takénin. Yén sapunika, pang titiang pacang mendak Ida Anaké Lingsir. Rasa kagiat, rasa kayun ibu. Nyurianin sampun tekan I Déwané mai. Kenang udiang tumén I Déwané lokin ibu dini. Man, ajan I Déwané ditu di Banyu Biru kéngkén. Rahajeng. Matur sisip titiang ibu. Malarapan pangrastitin ibu. Mawastu kawéntenan Ida Yaji rika ring Puri Banyu Biru. Saha sadaging puri, sapunika taler parajanan titiang mangkinan kena rahajeng ibu. Man, sapetekan I Déwané mai. Apaké adané sarat lénan tangkilé takéning ibu? Madaging kadi pisan. Sangkaning gumanti titiang mundut wecanan Ida Yaji rika ring Banyu Biru. Malarapan pasuécan ibu, gumanti prasida majanten antuk titiang pacang ngruruh panegaran titiang sané mawasta Pasir Putih punika. Sapetekan I Déwané lakar lunga kemu ka Pasir Putih. Cening bagus I Déwa. Yén dadi ban ibu, ngidih kayun I Déwané né. Da pesan I Déwa dinané jani lunga kemu ka Pasir Putih. Terus sapunika. Rahinané jani né. Yén kapikayun antuk ibu, sing luung asané I Déwa lunga jani né. Paling melah lan ja malu dini mesti nutang. Ah, menawi kantun duh jagat Pasir Putih. Mat paman sing ten kemu ka Pasir Putih. Yén sawetarang gelah, méh-méh ada mirip 10 méter uli dini. Kéwala ning. Sejani lan simpang malu mai ka puri. Pang tawang Déwa kéngkén adané dini. Inggih mangda sampun ring margi kawengian. Simpang. Cening Ayu Déwa, titiang. Né tuah méng cingkin I Déwané beli uli di Banyu Biru. I Déwa delek, apa adané dini, patuté aturang kapining Hyang Ida Déwa. Bang Hyang, titiang pacang iring Ida Ibu. Nah, yén kéto lautang, ibu lakar bebulan. Titiang pacang nunas toya. Titiang. Yén monto kadi rasa suéca. Lédang Ida Nak Lingsir rayat midartaang paundukan beliné. Pacang ngungsi panegaran beliné Pasir Putih. Rumasa sing sida ban beli pacang nampenegen di paban beli gumanti linggihang beli. Nah, kuala. Dumadak kawin wekasan suéca. Sida beli kacunduk tekén guru pakan beliné. Ada galah mautama, mawali beli ngrauhin déwa-déwa. Nyadia nyanggra beli. Risampuné titiang miragi pawecanan. Rasa kasiratin merta sanjiwani rasayang titiang. Manah titiang. Sakéwanten. Moto aja nalar manah titiang. Wénten sangsaya manah titiang. Inggih napi? Duaning beli pacang mamargi dong, napi malih ngungsi jagat Pasir Putih. Majanten sampun makuéh beli pacang manggihin anak istri. I Déwa ten sandang raos buka kéto. Yén beli dong da patuh tekén nak siosan. Kapertama beli sida kacunduk ngajak déwa, rumasa tan maria ngayu bagia paidepan beliné. Pamekasné cihna bukti wekasan. Ngiring ka puri. Yukti kadi sapunika. Sampunang sangsaya. Élingang nggih, Beli. Nggih. Ai, pamit. Jak mapamit lah. Makribit banyak no. Nolih naga samping. Onyang aku. Sing ada lén di Déwa Agung Istri bisa melihat. Artiné cara kasar ban, né sing panak liak né bakat iring. Aha, kemudian nangkil panak liak. Né bisa okang, né bisa ngeliak. Hah? Banyak ide cang peminat ciné diolah. Kalau usul tu cang bebangi, boy. Nah. Cang jak sing nyak mulas matan cang. Sing nyak mulas kéngkén. Ai, jejah duén. Apa jejah duén? Wéh, kéngkén. Main. Bisanya ci sing pulang. Oh. Beli ngiring Ida Dwagung Putra. Malancaran. Nyak sedeng tengah lemeng, kaplak. Itu di jaba ada anak bajang. Kemu malancaran. Begitu. Suba lantas kéto yén apa kadén cingak. Kaplak ada bangkung ngelah panak roras, mara cingaknya dasa mati nodah. Dot nyampah, dija ngalih idupin. To mara monto. To mara monto kéngkén. Cang nyah ja ngorta. Kemudian cingak ngorta. Ajak ngorta matan ci merengang. Dugas Kajeng Kliwon ené sing kéto. Kéngkén. Ci mesiat. Luar biasa siat cai. Ci mesiat. Kéngkén. Mesiat ajak nyén. Yé ajak musuh, eh. Musuh kéngkén. Paling malu dadi kuluk bengil. Wih, musuh dadi kuluk bengil. Au, sempal dan kulukan. Benyayem, ya, pegat. Kuluk masempal, blok, kita dadi. Dadi apa? Dadi celuluk. Dadi rangda. Dadi celuluk. Oh, dadi celuluk. Au, mak pasang jam. Nyemak cang katut, tabak cang celuluk. Tabak ci celuluk. Tabak, tabak, tabak. Mati celuluk. Mati celuluk. Au, blok, dadi rangda. Dadi rangda. Au. Méméh mati pidan. Nyemak cang kléwan, sempal cang rangda, eh. Sempal. Sempal, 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 rang. Benyah. Benyah. Au, ya benyah rangda, ya. Pur, dadi gruda. Dadi gruda. Au, sander cang. Man. Wes, wes, wes. Gedeg basang cang tumbak nyemak cang. Tumbak di gruda. Iya, gruda. Nyander cang langsung tumbak tembus. Tembus, gruda. Oh. Tembus. Man. Tok kan terus. Man kéngkén aja. Iya, benjang. Iya, ulung gruda. Nyemak cang bensin siam cang. Siam. Au, alih cang korék api, korék, biur, biur. Ya keté api cang ten. Gitu. Ngeléklék ibian cang orinti. Ibiané gitu dong, Bu, mesiat. Ah, cang jelema lengah. Wih. Diolah cica lanjang magedi. Yén benyap anak medal di Durung Putra, coba ngabak, Ibu. Coba ngabak. Nah. Jegelah polon, Cé. Medlad-lad lok di puri, ngantosang petekan ci tangkil kén gelah. Jeg klimpang-klimpang kangin kau, nak kéngkén né. Abe. Tangkil ci kén gelah. Ini kéngkén jelema né, nak. Kéngkén ci né, ya. Jag ingguk kena gelas, kéngkén sejatiné ci né. Sampun, Pak. Sampun nampa, sampun nampa. Yén ngraos uli joh. Kéngkén sujatiné gelah sing bang ci, Pak. Yén sirep gelah di gedong, cai ja bareng ngiring, kain gelah ampatang kudu-kudu cai. Oh. Lén sirep. Mangga, mangga. Jag sanget caci sangsaya kén ukuran gelah. Agung. Lén, lén, ada apa né? Ada apa né? Niki, sapuniki. Dadak ngaturang ayah di puri. Liang sebet titiang iring Kerdéwa. Liang titiang Cokor I Déwa suéca sebet titiang di panjak pakriti. Wih, bab, lé, nak ngudiang siki dé panak liang. Kerdéwa anu panak liang niki. Panjaké ngocarang kéto ukudan gelah. Iya. Wénten pakrimik malih. Yén ci iring diolas dobang abak di bang. Yén kéné lantas pakrimik panjaké kén ukudan gelah. Iya. Yén ci makena. Yén gelah semoga panak liang. Ning rupaka lantas, ning lekadan gelah kasar ban gelah, ibun gelah, sing uning liaké masih. Alika sampun ban kamanahan. Wah, jak mapamit ja ci. Benar jak ngawag matén ci. Pang ten ngawag matén. Banyak-banyak duéné. Bener gelah bilang. Bilang medal ka jaba, malaib panjaké sing ada nyak matur kén ukudan gelah, di marané nyak ya, Pak, ngedesem ya sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Tiang sampun menyet. Mana kéné, kéné, benar. Inggih, jadi kéné, Ben. Pang pastika ben lep saja unduk kéné, saja nglawan sing kan unduk lan ini. Ibun gelah katakon gelah jani. Inggih. Yén saja ida nak lingsir ibun gelah bisa nglarang desti dini di puri. Gelah kal mekad, ngudiang gelah sanget ngédéngan ibun dini dadi gambar dini di puri. Nah, nika wau ya puteran Sang Nata. Ngiring. Ya, Pak Gedong, tangkil ci, tangkil ibun gelah. Inggih. Pak Gedong, Bang. Nih, ning bagus sih, Déwa. Nang ngudiang lén pesan semitané Déwané tangkil tekén ibu né. Apa mirib ada susekel di keneh Déwané? Yén biasané deh, adi rasa nuju ibu majelawatan suba Déwa kauh-kauh. Bu, icén titiang nunas jinah, titiang kal makejang. Akuda ibu ngelah putra, nah. Kuala Déwa bisa matur. Kéngkén kéto dah. Hah? Ya. Apa not kéto? Apa not? Agung. Mas? Sayuwakti kadi wecanan ibu ring déwék titiang, napi mawinan sampun niki rasa semun titiang tangkil ring ibu? Menapa né ngranang né? Pun wénten sios, Agung. Rasa jengah manah titiang tan sirep-sirep titiang ngeneh kawéntenané kadi mangkin ring déwék titiang pamekas, Agung. Hah? Paindikan ujar panjak sami, pakrimik ipun i panjak sami, sabilang titiang medal ka jaba ibu. Ipun nyengguhang titiang pianak liak. Napi mawinan sapunika? Medal titiang ka jaba sami malaib, sami ngedesep ring déwék titiang. Yan ipun ngujarang titiang pianak liak, dan ibu mangkin sengguh ring panjak-panjak duéné uning nesti riki ring puri. Gelah raris ipun i panjak. Pisaksinipun sami. Napi gunan Cokor I Déwa dados anak agung tanpa bala? Punika. Inggih sayuwakti sakadi atur Ida Anak Ratu Agung. Samalih ibu, sané sanget sakit titiang di keneh. Naler wénten ujar panjak duéné. Kantos wénten prami kocap mriki matilar saking puri, sangkaning ibu sané ngranayang. Wiwit sangkaning Cokor I Déwa, apa sesuduhé i prami, i menyan. Sapunika, Ibu, sira ten jengah, sira ten sek di keneh yan sapuniki kawéntenan panjak duéné. Titiang. Né jani ibu sanget matakon tekén I Déwa. Nah, kéné kal gugu I Déwa. Pakrimik i panjak apa baos ibu né? Tios tel wacana anaké né. Kekalih lalu. Ibu kasilucap nesti. Apa buin kal ngrebutin tongos praminé dini sing ada buka kéto. Yén indik wecanan ibu, suécan ibu, napi men malih? Wantah ibu sané sungsung titiang. Ya kala sampun sapunika kawéntenan ujaré panjak, ten dingehang titiang punika, Ibu. Nih, pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka jagat Pasir. Mula sangkaning ajin I Déwané né mamatik ibu, nunas ibu kemu ka Tunggul Ireng kekening pekak I Déwané. Ada lantas putra buka I Déwa. I Déwa né mula patut gaénang ibu tongos. I Déwa né mula patut ngentos linggih ajin I Déwané né. Ratu Ibu Agung, diolas, diolas titiangé. Titiang nunas ring ibu, sampun aja ibu. Kantos ngaryanang titiang tegak, linggih ngentosin nak lingsir. Napi puaran titiang ibu? Madeg agung raris, wéntené riki ring puri, ya kala panjak-panjak duéné ten wénten bakti ring déwék titiang. Napi puaran titiang? Sira magung ngaryanang. Nang tegaran ci makeneh, nah. Apa gunan gelah madeg agung? Duh, kenapa nih? Yén buat pangabaktin Nyai Panjak Ida Déwa Semet. Pang ibu né kal ngitung. Panjak samuyut panjaké ngaturang bakti marep tekéning I Déwa, élah menika. Sampun apiang ibu, sampun apiang ibu. Dinané jani san I Déwa majalan kemu tepuk ka Tunggul Ireng né. Tangkil tekéning pekak I Déwané, I Déwa nanu ngelah lelangit. Titiang. Ajin ibuné, Ida maraga sakti betel tinggal né. Apa kitané Déwané nunas? Nunas. Inggih. Yan sapunika mangkin galang sampun antuk titiang. Jengah manah titiang sampun ilang kadi mangkin. Rikala titiang mundut wecanan ibu. Nah. Kéwanten titiang makeneh-keneh mangkin ibu. Man? Yén titiang tangkil raris sing pekak ring Tunggul Ireng kadi baos ibu. Titiang ten uning ring warnan i pekak. I pekak naler ten uning ring déwék titiang. Punapi antuk titiang tangkil? Titiang I Déwa katandra, kan? Inggih. Terus menang saya. Né ada cucuk konén ibu. Pican pekak I Déwané dugas I Déwané ibuné bajang né. Nggih, suatu. Walau édéng I Déwané jak songsong suuné Déwa tekén pekak I Déwané. Cingak cucuk puniki janten éling ring déwék titiang sapunika. Inggih. Jalan I Déwa depang ibu. Ya sapunika mangkin titiang mapamit ring ibu. Inggih, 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 inggih. Ini yén sing ditakonang sing dadi bén bungut tas di jaba lantas. Angin bau bisa ngeliak, bisa nesti kéto lantas lah. Jani ibu tangkil kéné pekak, ditu kal nunas gelah ajian-ajian i pekak nak sakti. Idih makejang tu gelah pas bekel. Mangkin jak tunas. Ring nak lingsir. Sing jeg nyak ngep malingep panjak sing ada bani kéné. Cokor I Déwa dan uning ring pekak duéné. Nénten uning. Yén unduk ento sing gelah nawang. Titiang uning. Paman suba nawang. Niki parekané uning. Mriki. Nggih, nggih, nggih. Jalané mapamit uli Puri Telaga Biru. Cihna Gunung Makemaran. Ada bingin putih liwat to pinaka ancak-ancak ban jingah pasir putih. To dija kadén bebingin putih masih sing ada tanda-tanda. Jalan. Inggih, jeg margiang kuancan. Dadi tumbén jani kerauhan benak bagus buka kéné. Apa ya impian tiang di misalnya? Yéné kanti kalbang kuat iraga rugi. Beli kéto jeg tiangé. Tadi yang mau beli kemu. Nah, apa niki? Beli nak kalunga kija niki. Dados gegesuan pisan rasané tiang pamarginé. Cara nak kenyel, cara nak, pasti seduk né. Seduk, seduk. Oh, bedak, bedak. Kenyel, kenyel. Ini saya aja gitu. Makanan dari ringan sampai berat ada. Minuman dari dingin sampai panas ada. Kena melepas lelah, halo. Gabag témbok cék pada duur ngoyong. Kena manus gabag témbok cék, cék bior. Gabag témbok cék ulung di duur gitu. Ini nginepnya. Baik. Jago awuh pisan. Gesek yang nginepnya. Ampunang kayun ten nyantuk. Beli. Ampurang titiang, Beli. Nembé mangkin sengkala pamargin titiang, Beli. Sengkala kéngkén? Wau manah titiang pacang macecingak ka jaba. Sasa wénten angrauhin titiang mriki. Hah? Samalih, titiang kanten angabajang, Beli. Titiang sampun ngorang déwék titiang sampun tua. Ipun nagih nginep mriki, Beli. Wau ten bang titiang tambis-tambis ka parikosa. Aget Beli digelis ngrauhin titiang, yén ten kénten sapunapi panadosan titiang, Beli. Dan Beli matakon malu tekén adi. Né mula saking tetuian rauh adine teka uli keneh-keneh basang ané alus. Apa ngawi-ngawi, to yén amonto bagus anaké. Anggona gené anaké lengan merkosa anak suba tua. Ini salah-salah. Sira uning kadi mangkin ané tua laés. Né bajang udu. Sekarang Beli matakon malu. Apa gumanti sujati? Yén Beli nyeneng agung dini, sing dadi. Tan mari tatas gitu. Tan percaya kén atur titiang. Sakal Beli matakon malu ke jelema ini. Saja misi cara raos kurenan tiang. I Déwa nagih maksa, nagih parikosa. Tadi tani ipi, tani puan yén uli dija kadén sangkan barang. Tekan dini itu wirus nagih parikosa kurenan. Nah, pangajeng titiang banget nglungsur sinampura. Jatinipun samatra tan wénten sapunika. Titiang iya tekocap marikosa punika tan wénten sapunika. Gumanti mawalik wicarané. Saking rika ngremih sikian titiang ja wénten. Yén sing met-met ngalih gaé dikit-dikit. Dadi kantenan tiang, Déwa mabusana luir péndah cara sang nata ratu. Déwa nak nyén jatin, lakar kija nuasa jani, lakar ngalih nyén. Dadi bisa kababas kacunduk tekén tiang dini. Matur sisip. Utamaning utama unteng tetujon titiang. Gumanti meled mangda sida tatas uningin titiang. Sané pinaka guru rupakan titiang. Sané ngardi sikian titiang. Nika sané banget ulatiang titiang. Manut ring pisaman Ida Anak Lingsir sané iring titiang irika ring panyutin. Ia to kocap guru rupakan titiang punika, boya wénten sios. Gumanti wantah mudran jagaté, sané wénten malinggih irika ring panegara Pasir Putih. I Déwa suba madan napak ngenyekin tanah Pasir Putih. Sampun rauh iriki, Né ajak I Déwa ngorta jani sing ada lén. Tiang ané mula ngemangsa dadi nata ratu ngisi gumi di Pasir Putih. Ida Anaké Lingsir. Pinaka tedung jagat panegara Pasir Putih. Matur sisip Ratu Aji Agung. Titiang boya wénten sios. Gumanti Semara Pradipta Putra Aji. Sané ical antuk rari saking aksi mungguing Semar. Kondén tiang ngakuin I Déwa pinaka sianak. Dadi wetu bingung keneh tiang. Kénkén mawinan bisa I Déwa ngakuin tiang ajin I Déwa. Sapunapi pawecanan Ida Anaké Lingsir irika napi wastana ring Banyu Biru punika uning. Mamirip cai bisa ngokasang kénkén patut. Titiang gumanti ngiring Ida saking alit, sapunika malinggih irika ring napi wastana Banyu Biru, Ratu Agung. Dadi gelah inget tekén unduké ané suba luas. Méh ada 22 tiban ané suba. Gelah ngelah pianak nu barah kapandung mané. Dadi maut saha temu mai ya laki tua. Karuruh cening bagus apang. Beli. Puniki wantah warih beliné. Yén saja kéto cara tutur Ida Anaké Lingsir ditu, di mana? Mirip sing ati. Tuah cening mula pianak. Rarih punika gumanti wantah sisian. Sakéwala sampurayang. Sing prasida pada ati ngrasa cening. Upapira dané madah. Sida keplaibang badira. Beli ampura titiang, Beli. Ibu tumit cening. Ibuné sanget ngidih pelih tekén I Déwa, Beli. Maka sujatiné ada sing ngenjek ibuné lakar ngoda angan I Déwa, Beli. Tuah kayun ibuné maka sujatiné tuah. Nyugjugin kayun ajin I Déwa. Yén mula saja I Déwa warih Pasir Putih, ibuné sanget ngidih pelih. Sakéwala pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka Pasir Putih. Sing nyén sangkaning ibu ngrebutin tongos ipun I Déwané. Ibu sangkaning pada demen kelawan ajin I Déwané. Sakéwala I Déwané suba sing ada dapetang ibu dini di puri. Kéto masih ipun I Déwané né. Aksamang ibuné. Dadi kéné. Apang dadi dadi diamén gedung. Jalan sining simpang balik. Meled banget titiang akéh mabaosan sareng cening. Kéné becik beli riin maralian gedong. Sawiréh I Déwa tumbén ketemu ngajak ibu ini. Tepang aji nyata. Ibu ngabih aja nih. Nyagrat keneh ibuné madalem. Mat Déwa ngati-ngati mangdané pang prasida Déwa. Ibu nawang. Yén bagus lihatné putra penyeladiné ada dini di Pasir Putih. Nah, mapané Déwa mulané patut ngentos linggih ajiné Déwané dini di Pasir Putih. Ané jani ibu dini kéné Déwa. Temu lautang Déwa majalan ka Tunggul Ireng né. Tangkil tekéning pekak I Déwané. I Déwa nanu ngelala langité. Ajin ibu nunas sregepnyané. Ada né anggon I Déwa bekel kayang ngisiang gumi né. Né séwala patran ibuné apa? Anggon prasida Déwa kangkén dengan pekak I Déwa. Yan gumanti ibu suéca ring sikian titiang, inerang runtuh titiang bisama. Menawi ibu taler sampun ngwitekaning sapaindikan bahkan titiang sané ngadi sikian titiang. Ibu ni Déwa. Inggih. Aksama. Dadi sing prasida ben ibu lakar maosang tekéning Déwa. Mapan ibu mula tusing nawang kéngkén maka sujatiné warnan ibu ni Déwa nini. Dumadak asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Kawi, disubané Déwa kacunduk tekéning pekak I Déwa. Ditu Déwa suba prasida nawang tekéning ibu ni Déwa. Né jani majalan ibu I Déwa. Ibu ngrastitiang di pangrajané. Kadi sapunika bangayang titiang ngrinan pamit ibu. Kari ring lami. Dadi sing madaya, Ratuné Pasir Putih nu ngelah tetungkakan bina ukur. Nah, melah-melah nyané Déwa majalanan ning nah. Kaéngal-éngal nyané Déwa kat. Yang terus mamargi kuancan. Saking Banyu Biru, napi wastana Tlaga Biru, sampun rauh ring Tlaga Biru ka Pasir Putih. Mangkin sampun rauh ring Pasir Putih, malih lunga ka Tunggul Ireng. Suéca tan suéca rasa kawin. Suécané cén. Sida ben gelah ngungsi panegaran Catur Maning, sida kacunduk ring denak lingsir. Tan suécané lantas. Kondén kadi rasa gelah sida ngranjing ring sajeroning puri. Menjadi suba lantas gelah buin kapitonang. Pang sida ngaturang séwala patra pamekas ring Ida Hyang Gelah. Tunggul Ireng. Sinawang panegara Tunggul Ireng. Tan wénten uning, sing jak takén-takénang, tan kirang anak takéné. Nawegang. Sodaning titiang madrebé genah iriki raga pinaka tamiu, yén rereh patut titiang patut nyapa matur nawegang raga saking dija sareng kalih puniki. Jero Nalanan. Inggih, inggih. Mangda jeroning wikané. Titiang yata kocap pinaka putran tedung jagat sané wénten mlinggih ring panegara Pasir. Mangkin, mangkin riin. Sampunang Cokor I Déwa salin arsa. Titiang tetes pisan uning kawéntenan puri. Yadin linggih Ida Anaké Lingsir. Titiang durung naenin uning wénten praputra kadi wecanan Cokor I Déwa ngangken saking Pasir Putih. Sapuniki, mangda pawikan, nggih, nggih. Ida nak saking alit napi wastana wénten irika, napi wastana ring Banyu Biru, asapunika. Nggih, nggih. Kadi wecanan Ida nak lingsir ring Banyu Biru, Ida kapandung antuk ipun Ida Nawa, asapunika. Atur ring Ida nak lingsir ring Banyu Biru, asapunika. Lugra, lugra, puniki parekan Cokor I Déwa menawi. Nah, cai suba maan ngiringang Ida Dwagung Putra tangkil ka Pasir Putih, Pak. Sampun, sampun kapangguh, kan. Sampun polih nangkil ring Ida Anaké Lingsir. suéca kawiné. Sida gelah kacunduk ring Denak Lingsir. I Aji kalih ipun gelahé. Mangkin dumun mangkin. Ida I Aji sampun taler pangukin Cokor I Déwa. Kaping kalih biang Cokor I Déwa. Cai nempukin anaké istri né ngangken biang Ida. Inggih, bukan. Yén uli tata wedana pangadeg marasa pantes anaké istri né ngangken ibun Ida mula sajan awitan Ida. Yén kamanah antuk tiang abedik nika ten mirib nika. Adi kéto. Yén pangadeg Ida ten jangjang. Ané napi wastana ngangken kantun ibun Ida nika, nak kénten poh bakel di empelan nika. Apa madah kéto? Nak mokoh monel betekelan kénten. Oh, niki. Niki. Mangda patut antuk tiang raos ring tiang. Adi tiang kaula ledang sapunapi pikayun Cokor I Déwa mawecana ring déwék titiang. Paman, inggih, inggih. Pun gelah ngraos. Atur pamané mara. Sida gelah kacunduk ring Ida Nak Lingsir kapertama. Pamekas ring Ida I Aji. Tur maning Ida nanang ngruntun bisama. Né di puri sing ada lén mula tuah ibu kalon. Né mula utamaning dot bedak ngedel dot kenehé pang prasida nawang. Guru rupaka ibu. Né mula ngardi pengkut gelah to, né mula dot gelah nawang, Paman. Mara gelah nguningayang atur kéto. Ida ngraosang ten sida ben paundukan ibun gelah dija malinggih tur maning ada lantas séwala patra kapaica. Pang gelah prasida ngungsi panegara Tunggul Ireng. Ah, sapasira nganikain Cokor I Déwa tangkil ka Tunggul Ireng? Ibu kalon gelah, Paman. Lugra-lugra sampunang salit arsa. Titiang sangsaya ring manah. Yén ngawanang asapunika kadi wecanan Ida Anaké Lingsir. Pikobet pikayun Ida ngenikain Cokor I Déwa ring dija linggih ibun Cokor I Déwa. Duaning Ida Anaké Lingsir ibun Cokor I Déwa katundung kabayang-bayang saking puri. Nénten wénten sios ibu kawalon Cokor I Déwa ngawanang, mangkin wénten paica séwala patra. Ngenikain Cokor I Déwa tangkil ka Tunggul Ireng. Wikan Cokor I Déwa napi kocap daging séwala patrané. Durung Ida polih ngwacén nika. Mapan tan kalugrayang yén pradé gelah ngwacén sajeroning pamargi. Mawali gelah ngandika. Ibun gelah matilar saking puri. Wit sangkaning kabayang-bayang. Antuk ibu kawalon gelahné di puri jani. Punika ngawanang kadi atur titiang wau, sangsaya titiang ring manah. Mangda nénten malarapan séwala patrané pramanan Cokor I Déwa buatang Ida. Napi malih Cokor I Déwa mawali ka puri. Janten né patut sumeninata ngentos linggih Ida Anaké Lingsir nénten sios ring Cokor I Déwa. Ring puri patut wénten rain Cokor I Déwa. Okan Ida ibu kawalon Cokor I Déwa. Kalugra titiang ngetonin daging séwala patrané. Inggih, cok ijang nika séwala patrané. Inggih. Mangda salah tampi nah. Dados sapunika. Gelah tan suka kinucap nista yadiapin ibu kawalon gelahné mapaica. Mapan tan sida kalugrayan pradé gelah ngwacén di sida. Suwun titiang kautaman pikayun Cokor I Déwa, mangda nénten prasangga alpaka ring Nak Lingsir. Sané nénten kalugra ngwacén séwala patra sapasira, Cokor I Déwa napi titiang. Yén menawi Cokor I Déwa purun tempal ring wecanan Nak Lingsir, wénten nak maosang Cokor I Déwa prasangga. Cek titiang nika mangda keni antuk sapunapi daging. Yén wénten pamikiran Ida Sang Hyang Embang, titiang misadia pacang ngentosin pramanan Cokor I Déwa. Sapunapi dagingné nika? Gelah nawang, Paman. Senistan titiang dados jatma anggén Cokor I Déwa parekan. Menawi malih abos-bos suécan Ida Sang Hyang Widi kantun sida keni tunas titiang. Gelisan titiang pacang mapamit padem. Wénten Sendisan titiang kadi atur titiang wau wénten pikenoh Cokor I Déwa. Nedunin titiang wénten pikenoh baktin titiang, Ratu. Yén nénten Cokor I Déwa arsa ngicén titiang ngetun baktin séwala. Sapunapi pacang panadosan Cokor I Déwa sasampun rauh ring Tuwung. Nanda Cokor I Déwa pawikan. Daging séwala patra nénten siap. Ngaturin Ida Anaké Lingsir ring Tunggul Ireng mangda prasida nyédayang Cokor I Déwa. Ibu kualon gelah. Karsang Anaké Lingsir ring Tunggul Ireng kawin lajin Ida ring Ibu Kualon. Saking irika winayané rusak, pamarginé kaon ngawanang Ibu, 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 Ibu. Man. Subané pinah-pinah gelah. Sida bedah ban gelah ngayunin manut né. Tan saja Ida ngarsang pokok gelah. Pang prasida kapintonan ngungsi panegara Tunggul Ireng. Né kaprain sing ada lén mula tuah angkihan gelah. Apa né mula sanget pelatihan gelah kema. Né jani sing legan pamané. Pikayun Cokor I Déwa sampun. Paman bisa nguningayang atur buka kéto. Suba pastika paman mirip nawang. Ibu. Guru rupaka nengardi pamudan gelah paman. Pikayun Cokor I Déwa. Mangda titiang ngiring Cokor I Déwa tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Inggih. Titiang ngiring manut pangarsan Cokor I Déwa. Wénten ledangan sampunang mikayunin titiang persangka. Cokor I Déwa wénten arsayang ring déwék titiang. Titiang taler wénten pacang hormat titiang ring Cokor I Déwa. Yén kéto sesudah atur paman. Paman suba pasti kaya telah nawang dija ibu paman. Wales sida ban paman nguningayang atur. Pinaka wales bakti pamané. Sida ban paman ngatah berada di dalam. Apa tadi paman? Nénten akéh pinunas titiang Ratu Agung. Titiang té pecah dados balian duk titiang kantun genah ring désa. Saking pawéwéh, paican Ida Dané sané segerang titiang, énakan titiang, aturin titiang saba, wéh titiang upah, durus titiang upah jiwa déwék titiang, durus titiang upah. Wénten sampun asinan raos, nénten pejeng-pejeng atur titiang nampah, kantos ajak titiang larut, mriki pondok ring. Untung titiang ring Ida Dané, désa titiang. Kemaos titiang balian, malih-alihan. Yan Cokor I Déwa arsa, nyuécanin titiang, nambahin naké sineng kaon. Sida tan sida wénten arsa, begitu saba. Titiang nyadia ngiringang Déwa tangkil. Yén udan gelah. Aji kawiadnyanané kapaika ring dengan lingsir di Banyu Biru. Mula saja ada kuala. Yén pun musim Nonén kapaika ini. Sané tetengahé. Waluya Cokor I Déwa. Kadi angganing mamargi, sadurung pet rurung marginé marginin titiang. Élingang pawecanan Ida Dané. Sadurung telas susahan titiang. Nah, margiang punika. Wénten balian. Paman. Pangarastitin pamané sanget ulah tiang gelah. Itu masih cai tahu. Dumadak malarapan tuh. Ida Sang Hyang Maha Titah Suéca mawastu sida mawali kadi jati mula. Inggih, inggih, durusang tiwak, Kang Ratu Agung. to, sampun nengeng, sampun nengeng. Aduh. Sidi mandi, ican Cokor I Déwa. Sampun seger jatma puniki. Punapi raris patut anggén titiang pamendah aturan titiang ring Panumayan Cokor I Déwa sané mangkin uning ring ibun Cokor I Déwa sané wiakti. Ketosang nakénang. Ring dija linggih Ida? Paman. Titiang, titiang. Paman da lenyap dening semaya. Kéngkén atur pamané busan? Mapan paman ngulatiang pang prasida mawali kadi jati mula anakné sida kagelah. Agung. Tur paman menawi antuk kenisan déwék titiang aksin Cokor I Déwa. Rasa kemanusan titiang kantun wénten arganipun. Cokor I Déwa mikayunin titiang linyok ring atur semayan titiang nénten satia. Napi nyén malih durung titiang pacang nglintangin segara geni ngiring Cokor I Déwa, rasa padem titiang nyadia. Rumasa durung matingtingan buntut titiang atapak pacang mamargi. Sampun sida titiang nangkilang Cokor I Déwa ring Ida Anaké Lingsir ibun Cokor I Déwa. Mungkin sudah paman. Ring dija linggih Ida? Sapasira pikayunin Cokor I Déwa, naki istri sané tampan. Nggih. Puniki ibun Cokor I Déwa. Ratu Agung, ampun. Sampun jauh titiang matur, Agung. Ibu. Titiang Semara Pradipta, Ibu. Putran Ibu raris ical saking Puri Pasir Putih. Sisembah pangubaktin titiang, Ibu. Sapunapi pikayun Cokor I Déwa? Pantes sing gelah lakar nganten. Dados mawacana sapunika. Apan sing rumasa gelah taén mapireng-pireng. Apa buin jani suba teka? Pangda nyén gelah kasinengguh. Ulah aluh. Élah, disubané kelih gelah asané. Kéngkén kapan opat nangké paman. Panjangan mata pikayun. Udah mawacana sapunika. Ka puri da yanak tangkil. Akudang warsa saking duk man cuk liduh ini. Antuk pisereng pikayun Ida Yanak mangda uning ring Nak Lingsir. Aji minakadi biang Ida kadi linggih. Yén mangkin Cokor I Déwa nénten ngangketin Ida Yanak putran Cokor I Déwa. Kija patut nikain Cokor I Déwa Ida Yanak tangkil. Kamanah antuk titiang. Yan menawi nénten kapandung Yanak antuk Ida Déwa. Punapi majanten nyeneng antuk Cokor I Déwa ngemban putran Cokor I Déwa. Sami punika Ida Sang Hyang Titah sané nyanten. Mawacana duh. Mrika mriki saking unih titiang. Pangulatian titiang mangda prasida sareng katunduk guru rupakan titiang. Risampuné wénten ring ajeng ibu ten nyadia ngangkenin titiang pinaka putran ibu. Inggih. Kamanah sampun antuk titiang. Menawi kawéntenan titiang banget ngongkah ibu malih iriki kering antuk pangabih duéné. Menawi ten malarapan titiang tangkil ngangat ibu. Wastu nyalit kayun ibu ngangken titiang pinaka putran ibu. Menawi titiang kalintang kemawon ring angat ibu. Nggih. Sampunang nulakang pangabaktin Ida Yanak. Paman. Gelah sing mapisalah, Paman. Gelah marasa. Adané gelah raré, nalén ané ngubuh. Mangdané disubané gelah sida katunduk, yén guru pakan gelah. Rerama bé sing nyadi ngangkenin gelah. Apa bé nak lén Paman Aksamala? Pirengang Ratu Agung. Gelah lakar mekad. Tiang ngusud pamit. Nawegang Ratu Agung. Ibu nawang, pang sida ibu kelawan ibu. Kemudian ibu bukti, disubané Déwa Nila, ibu ningkal sing ngangkenin Déwa Singa. Apan bes lek ibu kaliwat, disubané cingak ibu. Unduk Déwané rasa sing mesar. Pantes sing Déwa lakar ngelah ibu. Udah, sapunika mawacana ibu. Suéca ibu ngangkenin titiang pinaka putran ibu. Anganing katibéning tirta sanjiwani manah titiang ibu. Suka tanpa wali duka paidepan titiang. Sané banget banget manah titiang manguning. Napi ugi daging kadi atur pangabih ibu. Wéntenan ibu sapuniki, malarapan ibu calon titiang sané wénten ring puri Pasir Putih. Yang melayanan kerjaan di Paman. Yang sapunapi kayun Puri Déwa. Rasa sing mimpas niki nak Paman. Nah, pun gelah mula asung kawin agung pasuécan kéné gelah. Apa né ulah tiang gelah uli pidan sida pun gelah mapikolih tamengané. Tur maning sida masih pun gelah ngrasang. Ibu gelah ning ngardi pokok gelah buka dini wit sangkaning pratu. Ibu kualon gelah né ada malinggih di Pasir Putih. Rumasa sing ada galah kuwi. Sing ada tongos gelah lakar mualah sakit hati. Sungkan kayun ibu gelah sing menjadi. Pun pidan pun iring ibu gelah kali-kali ibu. Pangayah titiang ke puri, tiang pamit ini. Puri Déwa pacang lunga kija. Sekala. Ipun gelah buka kini malarapan parilaksanan ibu kualon gelah. Apa sing antas yén pradé gelah jengah hérang Paman? Pikayun Cokor I Déwa pacang ngwalesang sungkan kayun Cokor I Déwa, sungkan kayun nalingsir. Nyedayang ibu kualon Cokor I Déwa. Pikayunin yén pradé Ida Yaji tindih ring rabin Ida wénten kadi ibu kualon Cokor I Déwa. Punapi Ida Yaji pacang iring kuda rebat iring mayuda. Pikayunin Ratu Déwagung. Mangkin lanturang pamargan Cokor I Déwa tangkil ring naké lingsir ring Tunggul Ireng. Ratu Déwagung Biang. Ida Yanak kicén Séwala Patra sané ngicén tan sios menyan Cokor I Déwa. Ngenikain Ida Yanak tangkil ka Tunggul Ireng daging Séwala Patra tan sios. Ngaturin Ida naké lingsir ring Tunggul Ireng, mangda sida nyedayang Ida Yanak putran Cokor I Déwa. Sampunang sumenia jagi gentosin titiang daging Séwala Patrané. Telasang tunas adnyanan Ida naké lingsir, kesaktian Ida ring Tunggul Ireng. Yén sampun sikiang Cokor I Déwa sané kabaos ajian Candra Bairawa sareng paican Ida naké lingsir ring Banyu Biru. Tan wénten manusa sakti pacang sida napi malih ngaonang nyaihin. Adnyanan Cokor I Déwa nénten prasida, jantosang abos-bos. Aget saja daya buka I Paman Anom. Yén sing kéto, sida sing ibu ketunduk lawaning Déwa. Dumadak ja mapikolih. Asapunapi manah titiang pangulatian titiang. Mamarga Cokor I Déwa becik-becik élingang. Dumadak wénten sih Ida Sang Hyang Widi. Sampunang lali simpangin Ida naké lingsir. Langkung ring 20 warsa ngiring titiang tumpi ring ring waktu. Kali apa nyén gelah sabaskala Ida ning adi pakon gelah kualane titiang gelah. Tutukan baktin pamane manianan salah. Inggih duaning sampun kagentos ing daging séwala patra, iring rarisang tangkil ka Tunggul Ireng. Ha. Cai ba nawang. Di sajeroning kidung pamungkas pinih arep, ada ditu mungguh jati mautama aji kebal. Pajalané ngungsi panegara Tunggul Ireng. Sing ada lén tetujon lakar dot kacunduk tekéning natané ditu. Kakiang gelah. Ibu, walon gelahné ada malinggih di Pasir Putih tu ngelah ajiné. Mangdané lantas, yén pradé panjepos sing kaangkanang ditu pasti lakar kabayang-bayang. Dumadak agung pasuécan kawiné kulit pang sing sué ditu. Inggih rikala baya patut margiang paica. Iring raris. Sapuniki serem jagat Tunggul Ireng. Wih. Sira purun pacang tangkil mrika. Yang ngawang-ngawang. Cai sing pasti nawang kéngkén lak luk guané. Yén pradé ngelomoya macelep angganing lelipi ngalih gegitik. Uli dini jeritin, kuala sing sida ya pesu. Sang alih, tunjel muncuk guané pasti lakar pesu. Inggih. Gungkuak. Medal gungkuak. Gung nyelekuak. Tina nak kantun makolem lan nika. Ben pidan ja medal, kalau rika tangkil. Gung. Inggih, nampekin, nampekin rarisang tangkil ida nak lingsir. Midaging nawegang. Mametan lugra matur sisip titiang Tukad. Titiang boya wénten sios. Gumanti wantah putun pekak sané wénten rika malinggih ring panegara Pasih. Rauh tangkil titiang tamengan puniki. Gumanti wénten sané aturang titiang mangda kakiang suéca. Samang, rumasa titiang ngugah kawéntenan pekak. Nyén pekak-pekak aja, nyén? Pidan wake ten nyangkutin dadong, cainé pidan. Nyaluh-nyaluh bungut cainé puta marep kapin kudan wake. Matur sisip titiang Ratu Kakiang. Menawi ta iwang titiang nguningayang atur. Mangda lédang ngaksamayang, mangda lédang tan munggah brahmantya ring sikian. Inggih, ampurayang. Titiang putun Kakiang sané wénten ring tangkil. Luung nguntilang cadik cainé, luung ngleliat cainé. Oh, yén kéné sesuakang bungut jadi kresep wake. Né mirib cai dot lakar mintonan kawisésan wake. Nah, yén begitu tenang saja. Iya. Pang sing yén wake ngalang brahmantya marep kabenting. Makuat. Makuat. Sampunang jang makaon. Kan sedoh-doh jagat bocol mriki. Kawané pang. Sadurunge kakiang sueca ngangkenin titiang pinaka putun kakiang, titiang pacang mawali saking riki. Padem ka yen sampun sangkaning titah. Lascarya titiang ngaturang sikian. Né mirib cai suba parenal kapining dewek cainé. Mirib suba wayah isin basang cainé. Tuh mahawinan cai dot lakar nyenduk pangkausisan marep kapining. Nuh, tanam saja. Iya. Cening. Pekak ngidih pangampura marep kapining dewek cucuné. Dong suba lantas cucu bakat blegenang pekak. Pekak ngidih pangampura marep kapining dewek. Menawi ten, maka sinami sampun kapiarsiang daging sewala patra punika. Panglengkara dané ada ring sajeroning swala patran ibu déwané. Suba karesepan pekak. Tuah mula marep kapining dewek cucuné, pekak lakar mapica kawisésan pekak tuah marep kapining cening. Nyén buin. Né ada pusaka dané mautama, dané lakar puput di déwa. Ritatkala déwa lakar jumeneng nata ditu di jagat Pasir Putih. Né nyén melah ngemel pusakan pekak. Inggih. Mangda sampun putu duwé kandapan wibawa, picangkat nyangan duwé. Puniki sané kasinanga Mustika Candra Bhairawa. Bener, Ning. Yan gumanti ledang sampun atur candra mantrané. Oh. Sing ada japa mantra apa buin? Incepang duén ring sajeroning adnyanan cucuné. Apa dané lakar raktiang cucu prasida lakar bakti jenis. Apa kedékan cai? Ampunang dengkik-dengkik. Jantung tiang nak lemah nika. Hé! Pang sing yén waké pedas tan dumun marep kapining cai, weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Nyén adan cainé? Oh, wastan tiangé niki. Nggih. Nyén adan cainé? Tiang nak ten demen dengkak-dengkik. Nyén adan cainé? Sing tingkah kenapa? Taruh yang orang apa? Nyén adan cainé? Wastan tiangé. Bener. Munyin bedil. Munyin bedil kéngké. Tuah. Oh. Inggih. Né cai madané Bentar. Inggih. Bagus cai, Tar. Wani lekad. Yén ton bener né mirib cai nu truna yén kéné. Inggih, tiang truna nén, nén kénten anak luh nika truna kali. Sing ada bayun cai lakar ngalih anak luh. Wénten pisan, saking pisan ampun wénten. Timpal-timpal tiang ampun ngelah cucu, tiang pilah anoman nika kénten. Men apa lakar tunas cai marep kapining kurenan wakéné? Ampun tiang ten kagugu ngrereh kurenan kénten, mangkin ledang gongkak ya tunas tiang kénten. Inggih. Apa? Cek pican kénten. Mangda polih tiang ngrereh anak luh. Pican kénten, lekolak, lekolak. Lekalak lekolé kéngké. Kénten. Ané kénten nang. Nak loloh napi kénten. Oh. Nika né matur, lekolak, lekolak. Né lengis guna-guna. Ena lakar tunas cai. Lah, koduaké. Nyep cai ngisip yén kemu tangkil marep kapining bena. Putih gedong benané jang bena pang tawang cai. Kalin bena. Aduh, nganéné napi wastana winayan dané Gusti Patih Agung. Tah mengené. Mapan sida mapikolih pajalané. Né kabaos mustika Candra Bairawa suba ada liman gelah. Pang prasida nunggilang tekéning kidung pamungkas. Sing ada lén, pang prasida mrastiang. Kepet kepatihan iya. Candra Bairawa. Inggih, ngiring raris. Dija ajak lah cai jeg ngidem sing kena mesti. Dija jani né pajalané dija. Oh, cai ngorang nawang. Ajak jeg kangin. Niki, niki sampun. Oh, niki jalan. Nggih. Mana? Salah, salah. Dabe. Ci nawang sujatiné né, kija ajak ci gelah né. Tenang, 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 tiang sampun apal. Ya. Yén kéné ka pocol majalan né, lemo sing nawang nunduk. Kénkén, kénkén, kénkén. Niki sampun. Oh, boya né. Mirip. Yéh. Jeg sajan ci jeg kénkén sujatiné. Berubah. Nang melang, melang, inget-inget tang malu. Berubahné banget ya niki. Oleh makelo ci dini sing ada mirip puri di dini. Nggih. Tanda-tanda né patut kaliwas sing cai né kena bencing ingetin. Aduh, niki, niki sampun. Apané? Niki, niki. Wéh, apel to kena bencing ingetin. Nggih. Uli pida apa ada apel? Apelné keni ben tiang ngingetin. Busungné tan kénten. Adi soléh busung sing kena bencing ingetin. Busungné tan dados tunas, apelné dados. Nah. Ci jelema jeg di maman, yén suba saja né mula kena bencing ingetin. Ah, nggih, nggih. Adi jeg suung kéné sing ada nyén di jaba puri. Biasa nak sampun ramé. Parak-parakné. Jani kéné ban jejeh minab. Apa jejeh? Nggih. Jani sinai pekak makolem napa lingsir adané. Nggih. Jani nang jeg gelur-gelur nang iba. Nggih. Kauké pekak. Kak! Hah? Kablok ada kajir kok. Ah! Nah, nah, pinyep cai tahan kolon Cina. Ah! Cucu teka, Kak. Wah! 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 Wéh, apa gelur-gelur aja? Yén kéné sesuak kang bungut jani keresep pada. Nyakit itu. Aduh, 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 aduh. Wéh. Tadi Pak Pendeta. Pendeta gimana? Lo suud kakak ada pendeta nih. Batur melah-melah tapi. Sing dadi. Adi ci nyaluh-nyaluh kéto matur marep kapining déwék wakéné? Nyén kadén ci waké nyén? Kak. Yén kéné sesuakang bungut cainé karesep waké. Mirip suba wayah isin basang cainé, ho. Tebul sesabukan cainé, tebul. Panas basang. Wéh. Wéh, wéh, wéh. Oh. Yén kéné karesepan waké, mirip cai dot lakar mintonin kawisésan waké kéto jak cainé. Yén kéné idep kak. Wéh, idep kak malima telu. Né diparin. Jelema apa malima telu? Hah? Jelema apa malima telu? Pang liuné ada anggon. Nyakur né. Yan bo lebih ngisin lima. Yén kéné karesepan waké di tanah saja. Iya, anta semat paling tepat saja deh. Iya. Iya. Karesepan cai. Apa sing kéngkén kok saya koyok jadi? Wah. Batis, batis, batis. Iya. Iya. Rasa bener. Morin, morin, melah, melah, kena matur, kena beketan nih. Bayu gedé. Ini batis sing nak kemudian tuh. Gedé-gedé nak gerak, Ibu. Makadane, jani gelah kalau matakon, sing ada ngelut polon cai. Aduh. Misi listrik mirip dulu. Apa misi listrik? Makebiang bayun dia. Ayo, ini sakti, no. Inggih. Pidagin nawegang titiang, Kak. Titiang nunas iwang ring kawéntenan parekan titiang, minab sampun uning ring kawéntenanipun, agolipun memang sapunika. Titiang nungsur iwang ring pekak, titiang cucun kakak. Wah, kéto naké ci jeg ngawag-ngawag ci. Inggih, Kak. Lung, kemikang bungut cainé ngangkenin pinaka cucun wakéné. Titiang sampun cucun pekak. Waké abesik ngelah cucu pang tawang cai. Ah, nika sampun titiang cucun kak asiki té wénten sira-sira malih saking Pasir Putih. Wénten titiang tangkil ring pekak sapunika. Nggih, Kak. Yén kéné karesepan waké. Mirip cai dot, lakar ngejotang angkihan mai, ngejotang bangké mai ka karang sikut satak waké di tunggul ireng katu jadi. Énten. Loh, yén pokokné saja. Iya. Tanah yang anu goyang. Wéh, wéh, wéh. Tanah goyang. Tanah goyang. Bayu gedé. Goyang, goyang, goyang. Kencang, kencang, kencang. Goyang, goyang. Jeng, ya, aku mau ngit. Mau ngit, mau ibatis sesama. Goyang, boy. Jangan, boy, jangan. Yang siapa, boy? Né, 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 oyong ah. Bayu gedé. Yén, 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 kena apa di sini? Nah. Nah, apa lelakut ki? Oyong dagang, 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 dagang. Bayu gedé, nah. Petan ki orang. Titiang adin mrika, kéto ki. Cokor I Déwa belog. Adi gelah orang paman belog. Gelah, mriki, mriki tu. Mriki sampun Puriné Pekak, nang kata matur cai, mapan sing ada I Pekak. Men ci kena bena ngelingan. Kena bena ngelingan. Teking dané. Lah, apa kena? Ayo, menang. Kena bena ngelingan titiang. Né cai madan I Doglir. Inggih. Wéh. Inggih, acung kéto marep. Oh, titiang ngudiang. Eh, titiang. Nyén to ajak cai? Boya wénten tios nika putun Cokor I Déwa. Wéh! Wéh, léklék siksa. Wéh! Kedap basang. Iya. Nggih, iya. Waké besik ngelah cucu pang tawang cai. Titiang sampun uning. Napi katatuan I Tua. Jaba anu titiang matur. Mula ngardi peti sengkana pang ngelah cucu, pang ada natan kelewang. Léklék ka didi. Yé! Wéh, yé né kelajang anu. Basang gedah ni. Nyén kadén sisi gedeg lah, pamelah-melah matur ngaku cucu, jak pungsang-pangsing masih lah. Eh, diang. Yén kéto atur cai marep kapenuku dono kéné. Waké tan nampi nyén atur cai. Nénten nampi. Né pianak pisaga nyén orahang cai mengangkan kucun wakéné. Né mirip cai ngelah panak bebinjat kéné bodokan cai né. Kemudian titiang ngelah pianak bebinjat. Titiang kéngkén, buduh kemudian. Aturin titiang ring anggan Cokor I Déwa. Men dija cai manuduk jelema kéné? Mangkin dumun, malinggih riin. Pang karuan, riki san titiang padem, yén sampun mawanak ring Cokor I Déwa. Eh, matur, jani kéné sampun lan. Ping telu, ping pat gelah pamatur, cai pamatur masih sing isining amul kenehé. Ampun kénten. Jani apa sanget tengsan? Sing misi amul keneh, lan jang mulih malipet tengsan. Makaon mangkin. Bener. Nista dama. Adi kéto. Jani, sapunapi atur ring tiang? Nah, cihna napi atur ring tiang? Napi kapica? Nika atur. Yé, yé, bungut ring kéto. Yén ni cingak sida éling ka dukuh dan gelah. Nggih. Pét pradé binyep sing éling, mara malipetan mulih. Lawuh, wali. Biang Cokor I Déwa, raris nénten yukti. Inggih, Kak. Ping tiga, ping pat titiang sampun matur, wantah titiang sané ten wénten sios cucun ka saking Pasir Putih. Rauh titiang mriki wantah munut wecanan Ida Anak Lingsir ibun titiang. Mangda sida kauning ring déwék titiang. Nalon titiang mangda uning ring pekak wénten pabang biang titiang ring déwék titiang marupa cihna ring pekak. Inayang cingak mangkin. Nang Suryani. Jati, Kak, yén ten, Kak. Bin, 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 bin. Jata kocap yén sida, Kak, nyingak cihna puniki, maka cihna Kak jaga éling ring déwék titiang. Ah. Wis. Ini tadi sing bulan jam mulih melipetan. Kan majago Cokor I Déwa, nah. Eh, pekak, pekak lah. Aduh, pekak, aduh, puniki, aduh. Kéngkén, aduh, kéngkén, kéngkén. Ada pisau. Ada dua, simo, simo, simo. Simo, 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 buka, simo. Simo, simo. Sakit gedé latang bakat aku. Jelema sajan. Sok. Latang. Ki ora nyimuh sing nyak. Wéh! Mas Lén lagi gas masih. Ya. Jelema sajan pisan. Aduh. Ya. Melang, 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 ilin, pegang. Inggih, inggih. Wéh, anu udah jejak melincar kéto di ilin tadi. Bang, sapunapi angilih niki? Ilin, ulih kangin, ulih kangin, ilin, oké. Nggih, nggih, pang tan pun akibat kéto kena. Ah, éling-éling. Dadap bijil ulih ngalih uban. Nggih. Uban alang dam. Iki pil, pil, kan? Apa? Pil kapsul. Cek kaplok ketemu. nah. Yén moni gedén pil kéngkén anaké nadem cang sih. Anu, kéngkén anggon pisang niki. Oh, kéto. Kéngkén anaké ngajak pil ajak pisang. Ah, pisang. Ci malu, ci malu. Pisang. Oh. Bo dedeg ngadas. Nggih. Ajangan nih. Pisang. Sampun nénten wau pil. Oké, nah, tegar, jadi tegar. Nah, niki pisang. Bo dedeg to. Bo dedeg to, jadi nggak ada pungut. Bo dedeg to. Nah, bo dedeg. Wau pil. Pil nggak ada pungut jadi. Nggak, amah nih, amah. Kéngkén ngajeng muni gedé nih saja ya. Buka niki. Oh, cacak malu, cacak malu. Cacak, cacak malu, malu. Cacak. Éling-éling raga, Kak. Éling-éling raga. Éling-éling. Wéh! Pekak kena, pekak kena. Pang kéngkén. Mara éling nang lingsir. Pang kéngkén didek cek kamblang aja dong, ah. Kemudian titiang negak ditu, jak mrika pungkat. Ba tawang neked pungkat, kemu nidek ditu negak, ah. Nidek pungkat kemu ba tawang negak ditu. Ampurang, Kak. Dados sapuniki, Kak. Majanten sampun liang manah titiang saking Pasir Putih, sida kacunduk ring Pekak. Kita mangkin dados sapuniki kawéntenan Pekak, Kak. Sangkala pajalan Pekak tadi. Sangkala punapi, Kak? Mara busan ada jelema tangkil lemahé ka purin Pekak. Ngantenin pinaka cucun Pekak uli di jagat Pasir Putih. Ngangken cucun Kak saking Pasir Putih sapunika. Yén wilah titiang tan wénten sira-sira sajawaning titiang, Kak. Lén, Kak, ada impah siji mara di lurung kadén sing ada impah. Tan wénten. Dados pangin. Dados, Kak, sampun sapunika dados méweh papikayun punapi, Kak? Ya. Sahananing kawisésan Pekak. Pusakan Pekak makejang suka jelemané takut pusaka. Ya, sampun sami picang, Kak, ring gakuané punika. Sami kapicang. Aduh. Ah, Kak. Titiang rauh mriki kautus olih dané lingsiripun titiang. Dan sios gumanti jaga nglungsur kayadnyanan Pekak. Pamekas kocap Kak nyungsung pusaka Candra Bhairawa punika anggéang titiang nangkepin déwék titiang rikala titiang Nyakrabeti sapunika, Kak. Napiang mangkin, Kak? Yén kéné wicara di damangan jani karesepan Pekak. Inggih. Yén sing jlema nglarang dadi madan kidung pupungkas Bang Sawang Déwa. Tan prasida nyedi nincap kalang. Né mirip sisia uli di puri pasraman Banyu Biru jadi. Yén sing ia nglarang dadi madan kidung pupungkas tan prasida nincap kalang. Jani cucu ngentuk uripmu, depang Pekak nyelangkah tangkil kemu, jagat Pasir Putih marep kampung ibu ini. Aduh, bah, yang sampun kenen diri lebih dapat. Di tamangan jani dan Kak kemawon jengah, titiang nawang jengah. Nggih, wénten napi? Dados sasa aji ngrauhin titiang mriki. Yuk. Kadén titiang sampun ngutus kutun aji mrika. Kuda ayu ngutus jelema kemu ka Karang Tunggul Ireng kuda. Asiki kutun aji putran titiang. Ampun ipun polih tangkil mrika. Jelema dané ngaturang swala patra nyén to. Ih. Yén manah-manahang titiang, menawi ipun pianak walon titiang nggih. Kémaon, titiang utus ipun mangda tangkil ring anggan aji makta sewala patra. Daging sewala patran titiang mangda prasida aji ngamademang ipun. Tiang mangaji pun, Ji. Yo. Ya. Sengkala yén kéné. Sengkala sapunapi, Ji? Nyén nyilur isin surat yén kéné. Isin surat ayuné sing ada lén pang prasida san aji. Niwakin sahananing kawisésan ajiné. Sahananing pusakan aji lebat kapining jelema. Dané ngaba sekolah batu. Dong sampun ya keploco surat tiangé. Men putran aji, putran tiang ring dija, Ji? Panak ayu nutus aji kemu ka pasraman Banyu Biru. Ngedut pusakan aji dané madan pusaka Candra Bairawa ni. Ji, yén sapuniki parindikané kamanah titiang. Sira malih. Madon titiang ten wénten niki ring puri, pangabit taler ten wénten. Sajaba puniki, I Beli somah titiang, minab titiang ipun sané ngetosin surat titiang. Menang niki, Ji. Ipun sedeng ngeroh, Ji. Mangkin sampun ring gedong, rereh ngiring, ngiring, ngiring mriki, Ji, ngiring. Iya. Sapunapi dados sakadi gegesun Cokor I Déwa medal saha maid sikian titiang. Semara tan titiang swabawan Cokor I Déwa sungsut, inayang Ratu Agung Lingsir. Ida Yanak sungsut menawi ring pikayun sahasa Ida Yanak maid sikian titiang. Apa né sebetang I Déwa? Sapuniki, né mawinan titiang sungsut makadi mangkin. Duaning éling titiang ring Ida I Beli. Sué sampun Ida mamargi ngruruh panegara Pasir Putih. Rauh kamangkin Ida durung matulak wali. Sapunapi menawi Ida ten yén mangga pancabaya ring Cening Ayu I Déwa. Yan ibu mikayunin, dinané jani sinah belin I Déwané lakar rauh ning. Kéwala I Déwa da suud-suud ngrastiti tiang pamargan belin I Déwané. Yén yukti kadi sapunika, né mangkin ngiring ngrastiti tiang pamargan Ida I Beli ka pamrajan. Dene kepunika banggiang titiang nadaban. Panjang yusa pesan I Déwa Cening Bagus. Uli tuniné adin I Déwané ngajap-ngajap pamargan I Déwané, man kénkén. Rahajeng pamargan I Déwané ning. Matur sisip, Ibu. Malarapan suéca lédang Ibu micayang pamargi ring sikian titiang, mawastu napi sané ulatiang titiang, minakadi ngruruh guru rupakan titiang, sampun sida mapikolih sikian titiang. Tur maning sané sampun lintang, aksamayang sikian titiang, titiang sampun ngwéntenang semaya pamekas ring anak putran Ibu. Sapaindikan rauh tangkil titiang gumanti, mangda prasida sinarengan sareng ipun adi. Pacang medak ipun titiang sané wénten irika ring telengin wana kiring antuk Paman Nanom. Yan gumanti kalugra sapunika. Né jani adin I Déwané lakar ajak I Déwa lungané kemu ngalih ibun I Déwané. Inggih, yan gumanti kalugra. Cening Bagus I Déwa. To nak ngudiang ibu sing ngicén. Apa buin jatu karman I Déwané mula tuah adin I Déwané. Pang sing kasepan pamargan I Déwané, lautang dinané jani I Déwa majalan. I Déwa sing dadi tulak, lautang iringang pamargan belin I Déwané. Yén yukti kadi sapunika, tan pariwangde sané mangkin titiang pacang ngiring Ida I Beli. Kéwanten pinunas becik-becik ibu bersama. I Déwa da sumenangsaya kapining ibu, pamekas nyai panyeroan. Tugtugang pangubaktinnyané kapining putran gelah, lautang iringang ibu. Titiang mangda ngiring Ida Yanak. Men nyén men buin mula tuah nyai andal-andal. Yén sapunika banggiang titiang, mangda puput pangubaktin titiang Ida Yanak. I Déwa suba kapicayang galah, tur maning suba ada wara nugraha. Dumadak wekasan ada galah bin mau mawali. Jalan, panyeroan parekan belin. Tangkil ring ipun belin malu. Artiné nak sapunapi kayun beli? Sahasa ngredeg titiang mangda medal mangkin. Adi Prabu Ida. Dong kéné pun Adi Prabu ngingkinang winaya, nyilurang swala patra dané katur marep kapining déwék beli. Oh, né mirib Adi Prabu suba pariandel kapining padéwékan, lakar ngédéngang kawisésan marep kapinukudan beli niki tujuan Adi. Sampunang dumun beli mabaos sapunika, nggih. Mangda jangkep dumun tri pramana likita bukti saksi. Yén sampun nyidayang beli nyihnayang jangkep punika sami, wau dados. Nitegesang titiang sané makarya duracara. Yén mangkin antuk beli nanes kawéntenané iriki ring puri, minakadi arta brana, aluh ban beli makarya wiwéka, mangda titiang padem, gumanti beli lakar nagih ngangkangin iriki di Pasir Putih. Di Prabu. Yén kéné paundukané Prabu kresep beli. Tan urungan Adi Prabu lakar dadi caru di natar puri Prabu. Tan kada jang. Iya. Beno. Iba pang prasida nawang. Nyén makajatiné waké. Iba nawang apané kasilangah Panca Nrta. Mapan tamangané iba di pulo pinaka musuh bebuyutan wakéné murnang waké nglinyokin iba. Iba setata ngawé ala. Dadi krana amrih sukané gawak tan midep larana ngonglen. Nyeneng panamaya Widi tan suéca tekén ukuran ibané. Sandang iba ngungsi dasar kawah can regu mukuné. Hoi. Aéng sesuakang bungut cai. Nurari, nuanih jelo kutukan jani, cai nglarang dané madan Panca Nrta marep kapining déwék waké. Nyén kadén ci Prabu Tunggul Ireng? Nglarang dané madan kawisésan, nglarang dané madan akusala karma. Mula darma wéca dané gelar waké pang tawang cai, pang prasida san waké nguasa-nguasi ku jagat Pasir Putih doang. Birawa, pang pedas meni benar. Mustika Candra Bairawa sing ada lén mula tuah aji kawidnyanané bani suba atriman wakéné. Tur maning suba sida pan waké nunggalang mesikan tekéning pusaka aji kidung pamungkas malarapan pusaka keris. Jumara pusaka Candra Bairawa dané juang cai. Ring sajeroning anggo sariran wakéné pang tawang nubuk kawisésan wakéné. Uling dija keneh cainé nuwun? Iya. Denen merasa cagar pokudan. Mustika Candra Bairawa suba nunggal tekéning kidung pamungkas né mula ada di liman wakéné. Iwasin. Sandang lakar ngatag atmané pamungsi. Ala ginawe jelé kapangguh, jelé pakardi bulu piran mula sandang iba, mumpung ning pala karmané ibané.